Лаврентий Васильевич Талеров пӗтӗм чӑваш журналистикинче чи малтан, чӑваш литературинче, чӑваш культуринче питӗ пысӑк, питӗ паллӑ вырӑн йышӑнать. Мӗншӗн тесен хӑйӗн пурнӑҫ тӑршшӗпе вӑл питӗ нумай ырӑ ӗҫсем туса хӑварчӗ. Хаҫатра ӗҫлесе те, литературӑра ӗҫлесе те хӑйӗн обществӑллӑ ӗҫӗнче те, пултарулӑхӗнче те юлташсемпе пӗрле вӑт мӗнле хастар хутшӑннинче те, литература юхӑмне хастар хутшӑннинче те, унтан халӑхсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетес енӗпе те ун тӳпи питӗ шутсӑр пысӑк. Эпӗ унпа 1960-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче паллашнӑччӗ. Эп ҫакӑнта Шупашкара килсе кӗтӗм те 67-мӗш ҫулта вара мана ҫавӑнта тухса ҫӳрекен корреспондента илчӗҫ. Коммунизм ялавӗ хаҫат, хальхи Хыпар. Эп ун чух 25-ри яшчӗ, халь ҫитмӗлтен иртсе карӑм ӗнтӗ. Вот ҫавӑн чух районсем тӑрӑх ҫӳресе вот мана тӗрӗслесе пӑхмалли шухӑшпа ӗнтӗ районсене ҫӳрекен корреспондент туса илчӗҫ малтан. Кашни кашни эрнере вот тухса ҫӳреттӗмччӗ тӗрӗслерӗҫ. Ҫавӑн пек виҫӗ уйӑх сакӑр района ҫитрӗм виҫӗ уйӑхра. Вот. Пӗр енчен лайӑх, кунта хваттер кирлӗ мар, кунта гостиницӑсене, хӑна ҫурчӗсенче пурӑнатӑп. Вот ҫавӑн чух эпӗ Комсомольский район хаҫатне корреспондент, область хаҫачӗн корреспонденчӗ вӑл ҫитсессӗнех тӳрех райхаҫата кӗрет. Мӗншӗн тесен унӑн пӗлекен ҫыннисем унта, ҫав ҫынна ӑнланакан ҫынсем, Вот ӑҫта каймаллине, ӑҫта кампа калаҫмаллине тӳрех каласа яраҫ те, вара хӑвӑн ӗҫне пурнӑҫлать вара корреспондент хӑйӗн ӗҫне. Вот. Комсомольски районне ҫитсессӗн эп ун пек тӗп редактор патне кӗтӗм. Таллеров Лаврентий Васильевич питӗ хитре, питӗ маттур, ҫӳллӗ, питӗ илемлӗ ҫын, питӗ калаҫма, япшар калаҫма Суйласа тӑмасть ӗнтӗ, мӗн калаҫмалла-ха тесе. Питӗ хитре калаҫать. Вот мана тӳрех кӑмӑла кайрӗ вӑл, ҫак ҫутӑ ҫын. Ҫутӑ, уҫӑ кӑмӑллӑ, тарӑн ӑслӑ ҫын. Тӳрех вара ҫавӑн хыҫҫӑн лайӑх ӑшра ӗнтӗ ӑша хывса юлтӑм та ҫак калаҫӑва. Вара малалла пурнӑҫ тӑршшӗпех эпӗ унпа ҫывӑх пулма тӑрӑшрӑм. Вӑл та мана килӗшрӗ, вӑл та мана килӗштеретчӗ. Тепӗр икӗ-виҫӗ ҫултан эп ӗнтӗ кӑштах хаҫатра, ну, мана хваттерне пачӗҫ, тӳрех тепӗр тӑватӑ уйӑхранах пачӗҫ. Мӗн, вара тепӗр икӗ ҫултан пӑхатӑп, мӗн, Лаврентий Иванович килсе кӗчӗ, пирӗн пропаганда пайӗн заведующийӗ Иван Михайлович Михайловччӗ. Вот ҫав ӗҫлекен пӳлӗме эпӗ Иван Михайловичӑн мӗнӗччӗ ӗнтӗ, ну, пулӑшаканӗ ӗнтӗ, сотрудник. Вот ҫавӑнта кӗчӗ те тӳрех каласа илтӗм. Вӑл иккен кунта ӑна пирӗн Якимов Михаил Николаевич ӗҫе илесшӗн хыпар коммунизм ялавччӗ ун чух. Вот ҫавӑн чӑнах та ӗҫе илчӗ редактор Лаврентий Васильевича. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара кашни кун пӗрле ӗҫлеме пуҫларӑмӑр вырӑнпа. Кайран вӑл малтан сотрудник пулса ӗҫлерӗ, кайран литература культура пайӗн пуҫлӑхӗ пулчӗ. Чӑваш Республикин халӑх писателӗ. Ырӑ пултӑр, хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем. Паян питӗ пысӑк уяв. Чӑваш Республикин халӑх писателӗ Лаврентий Васильевич Таллеров ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитрӗ. Ҫураласса вӑл Каҫал тӑрӑхӗнчи Нӗркеҫ ялӗнче ҫуралнӑ, хресчен ҫемйинче. Кайран вӑл хаҫат тата журнал редакцийӗсенче ӗҫленӗ, журналист тата писатель. очеркист, питӗ нумай унӑн очерксем пур. Очеркӗсенчен пӗрне вӑл Чӗре хушнипе ят панӑ. Ҫавӑнпа та эпир курава та Чӗре хушнипе ят патӑмӑр. Пур ӗҫе те вӑл, Лаврентий Васильевич, чӗре хушнипе те, туртӑм пуррипе туса пынӑ. Ҫавӑнпа та унӑн ӗҫӗ ӑнса пынӑ. Вӑл пур ҫӗрте те типтерлӗн тата яланах ҫынлӑха нихӑҫан та ҫухатмасӑр питӗ чун-чӗререн ӗҫленӗ ҫын. Ҫавӑнпах ӗнтӗ унӑн ячӗ ялан пирӗн чӗрере, халӑх ӑна яланах ас тӑвать тата хисеплет. Кӗнекисем, кӗнекисене унне юратса вулатпӑр. Сӑнӗ унӑн сӑн ӳкерчӗксенче те ҫутӑ тата яланах вӑл кулӑпа ҫиҫекен сӑн-питлӗ ҫын. Вӑл халӑхшӑн питӗ ҫывӑх, яланах вӑл халӑхпа пӗрле, халӑхпа пӗрле пулнӑ, халӑх нуши, нушине, савӑнӑҫне пӗрле тӳссе ирттернӗ. Кунта эпир Лаврентий Васильевича унӑн кӗнекисене, сӑнӳкерчӗкӗсене ашшӗ-амӑшне куратпӑр. Ашшӗ ун тимӗрҫӗре ӗҫленӗ. Юрӑ-кӗвве юратакан ҫын пулнӑ. Ӗҫрен таврӑнсан вӑл яланах ачисене айтӑр-ха ҫав е ку юрра юрлар-ха тесе хӑй дирижер пулса юрлаттарнӑ ачисене. Амӑшӗ юнашарах питӗ ӗҫчен хӗрарӑм. Унӑн пурнӑҫӗнче питӗ нумай йӗр хӑвараканӗ вӑл унӑн пӗрремӗш учительници Краснова. Ҫак сӑнӳкерчӗк хыҫне Лаврентий Васильевич ҫакӑн пек ҫырса хунӑ: Нихӑҫан манӑҫми пӗрремӗш вӗрентекенӗм, тенӗ ҫак Краснова пирки. Кунта вӑл хӑйӗн тӑван кил-ҫурчӗ умӗнче, Нӗркеҫре, ашшӗ-амӑшӗн кил-ҫурчӗ умӗнче мӑнукӗсемпе, журналистсемпе, писательсемпе нумай вӑхӑт хушши вӑл ӗҫлерӗ Тӑван Атӑл журналта. Кунта вӑл Тӑван Атӑл журналӑн редакторӗн ҫумӗ. Кунта вӑл Георгий Красновпа редакторпа юнашар. Вӑл ял ҫыннисем ҫинчен нумайрах ҫырнӑ, трактор заводне тӑвакансем пирки те. Уншӑн кулӑш тата сатира та ют мар. Вӑл ҫак темӑпа, кулӑш тата сатира темипе, акӑ ҫак кӗнекене «Култарам-ха арӑмран» ятлӑ кӗнеке ҫырнӑ. Унӑн шухӑшӗ ҫав тери тарӑн. Чӑваш халӑхӗн историйӗ, истори пирки те вӑл ҫырса кӑтартнӑ. Ҫак кӗнеке ячӗ вӑл, акӑ эпир ӑна куратпӑр, Ҫӑлтӑр витӗр ҫул курӑнать. Вӑл ӗнтӗ мӗн виличченех ҫырчӗ Лаврентий Васильевич Таллеров. Ун пекки сайра пулать. Сывлӑхӗ хавшакрах пулин те вӑл хӑйӗн калемне мӗн виличчен тенӗ пекех алран ямасӑр ӗҫлерӗ. Паян пирӗнпе пӗрле унӑн ҫывӑх ҫыннисем, унӑн мӑшӑрӗ Роза Александровна Таллерова. Тархасшӑн хӑвӑра кӑтартсамӑр, Роза Александровна. Роза Александровна Таллерова. Вӗсем пӗрле ӗҫленӗ Каҫал тӑрӑхӗнче, комсомол ӗҫӗнче ӗҫленӗ вӑл Роза Александровна. Ҫавӑн чухнех туслашнӑ паллашнӑ. Кунта унӑн хӗрӗ те пур. Вӑл Татьяна Лаврентьевна Тархашӑн, Максимова халь Унӑн кӗрӳшӗ Татьяна Лаврентьевнӑн мӑшӑрӗ. Вӑл Геннадий Аркадьевич Максимов, Хыпар хаҫатӑн тӗп редакторӗн ҫумӗ. Кошагал. Паян пирӗнпе пӗрле унӑн мӑнукӗ, вӑл Людмила Геннадьевна Максимова тархасшӑн. Тата ҫавӑн пекех паян пирӗнпе пӗрле Нӗркеҫ ачи. Ҫав тӑрӑхри ача Чӑваш академи драма театрӗнче артистра ӗҫлекенскер, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Карпов. Вӑл чӑваш юррисене юрлӗ. Чи малтан ӑна чӗнетпӗр кунта. Кунта вырӑнсем пулман та малалла. Ага, кунта та пӗр вырӑн пур. Арҫука кунта пӗр вырӑн пур. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ентешсем. Мана ҫакӑнта чӗннӗшӗн питӗ тав сире. Кунта ҫавӑн пек сумлӑ ҫынсем пуҫтарӑннипе кӑштах хумханса та кайрӑм, ҫухалса та кайрӑм. Мана пуҫлама каларӗҫ те, ну, асӑну каҫӗнче мӗн юрлас-ши тесе нумай шутласа тӑтӑм. Леонид Васильевичпа пӗр ялта пулнипе питӗ мухтанатӑп, ҫавӑнпа та юрри те ҫуралнӑ ял ҫинчен. Ҫуралнӑ ялӑм, ман чечен ачалӑх, Ӑҫта пулсан та маншӑн эс пӗрре. Тӗне ҫавӑнпа кӗтне ҫинчи йӑмралӑх Яланлӑхах йӑртурӗ чӗрере. Ҫуралнӑ ялӑм, тӑван ялӑм, Ялан асра, ялан умра. Тенӗ ҫавӑнпа юрлать савса ман чунӑм, Пуҫне таять мана курсан йӑмра. Шыв хӗррине Анан сукмакӑм ансӑр, епле хитре ҫурхи ирхи тӗнче. Хӗвел пӑхать ачашшӑн васкамасӑр, ӑш ҫил вӑранчӗ ҫулҫӑ хушшинче. Ҫуралнӑ ялӑм, тӑван ялӑм, ялан асра, ялан умра. Тенӗ ҫавӑнпа Юралать савса ман чунӑм, пуҫне таять мана курсан йӑмра. Кунта килсен эп хам та ешеретӗп, кунта сывлатӑп ырӑ тунсӑхпа. Йӑлтах курап, йӑлтах эп ас илетӗп, Сана курсан пӳрт умӗнчи йӑмра ҫуралнӑ ялӑм, тӑван ялӑм, ялан асра, ялан умра. Тенӗ ҫавӑнпа юралать савса ман чунӑм, пуҫне таять мана курсан йӑмра. Тенӗ ҫавӑнпа юралать савса ман чунӑм. Пуҫне таять мана курсан йӑмра. Ентеш вӑл ҫакӑн пек паллӑ ҫынсенчен ҫав тери пуян. Унта Лаврентий Васильевич Таллеров ҫуралса ӳснӗ, Федор Агивер, Хветӗр Агивер писатель, Геннадий Максимов ҫыравҫӑ тата журналист тата ытти-ытти нумай паллӑ ҫын. Тата мӗнрен паллӑ-ха ҫак Нӗркеҫ ялӗ? Вӗсем питӗ тӑрӑшуллӑ, ӗҫчен ҫынсем. Вӗсем кирпӗч ҫапакан ӑстасем. Кирпӗчӗ вара питӗ ҫирӗпскер. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Анат Туҫара Геннадий Пласкин ҫыравҫӑ ҫуралса ӳснӗ кил-ҫуртра пулма тӳр килнӗччӗ те вӗсен умӗнче Нӗркеҫре ҫапнӑ кирпӗч выртать. Кувалдӑпа ҫапсан та ванмасть, терӗ мана Геннадий Пласкинӑн тӑванӗ. Ак мӗнлерех ҫирӗп чул, ҫирӗп кирпӗч ҫапнӑ вӗсем, хӑйсем те ҫак кирпӗч пекех ҫирӗп чунлӑ ҫынсем вӗсем, нӗркеҫсем. Ытти ял таврашӗ ҫав тӑрӑхрисем пӗри те кирпӗч ҫапмаҫҫӗ. Вӗсем анчах ҫак ӗҫпе авалтан ӗҫлесе пурӑннӑ ҫынсем, Нӗркеҫ ялӗ. Халь ӗнтӗ, паллах, чи малтан Чӑваш Республикинчи профессиллӗ писательсен союзӗн правлени пуҫлӑхне Сергей Павлов, Сергей Лукьянович Павлов. Кунта Лаврентий Васильевича ҫывӑх пӗлекенсем ун пултарулӑхне аван пӗлекенсем пухӑннӑ. Ҫавӑнпа, паллах, ун кӗнекисене хайлавсене тепӗр хут асӑнса тӑма тен килте мар пулӗ. Мӗн каласшӑн, паянхи литература. пурнӑҫне хаклас пулсан, йывӑрлӑхсене шута илес пулсан, ытти пирки шутлас пулсан та ман пек, кун пек тетӗн те вара тепӗр чухне вот вырӑсла каланӑ хӑш сӑмахсем аса килеҫҫӗ. Масштаб художника определяется масштабом его личности. Пач вылямасӑр каласан, пач суймасӑр каласан, чӑнах та вот ҫав личность текеннисем пирӗн хушша сахалтарах пулмалла. Чӑваша, пӗтӗмӗшлесен, чӑваш халӑхне, чӑваш литературине, чӑваш культурине вот ҫак тӗлӗшпе пирӗн ҫавӑн пек сумлӑ ятсем сахалтарах пулать. Ҫавӑнпа Ларис Васильевич мӗн ҫырни пирки, вӑл пире валли мӗн хӑварни пирки шутлатӑн та, мӗнле пек ҫырма пултарнӑ-ха тесен те, чӑнах та вӑл чӑн-чӑн этем тесе калас килет. Сӑн ӳкерчӗкӗсене пӑхан та, вот сӑнне пӑхсан, куҫне пӑхсан, вот камшӑн мӗнле те ӑна пит нумаях та пӗлмен, анчах та ӗнтӗ пӗр коридорпа ҫӳресе курма тӳр килнӗ, урамра юнашар утма тӳр килнӗ. Пӑхан та куҫран, сӑнран пӑхсан, вӑл чӑнах та пысӑк ҫын пек, мӑнаҫлӑ ҫын пек, чӑнах та ӑслӑ ҫын пек кӑна, сӑн ӳкерчӗкне пӑхсанах, чӑнах та пурнӑҫра та ҫав пек ҫын вӑл. Ну, маншӑн вӑл вӑл икӗ ӗмӗр писатель темелле пулнӑ, тесен вӑл ҫирмӗш ӗмӗрте палӑрнӑ писатель ҫеҫ мар, юлашки кунччен вӗт-ха вӑл кӗнекесене кӑларсах тӑчӗ, ҫырсах тӑчӗ, юлашки кунччен ручне пӑрахмарӗ темелле ӗнтӗ. Ӑсталӑхне илсен чӑнах та вӑл вӑл сӑнар ӑсти, вӑл сӑмах ӑсти, вӑл сюжет ӑсти, ытти те, ытти те. Лаврентий Васильевич ман пурнӑҫа вӑл мӗнле ят ячӗ темелле ман чуна мӗнле кӗрсе юлчӗ. Ун ҫак ҫӑлтӑр витӗр ҫул кӗни ҫӑлтӑр витӗр ҫул курнать романӗ тухсан вот темшӗн эп ялта ман атте хулара пулнӑ та ӗнтӗ илсе килнӗ ҫак романа. Вара илсе килнӗ атте ман ӗнтӗ вӑл чӑнах та историк ӗнтӗ вӑл ҫав енпе ӗҫленӗ интересленскер. Куна вулама пуҫланӑ, вулать, вулать. Унтан вара калаҫса кайрӗ, мана тыт-ха тет, вула-ха тет ӗнтӗ. Ну, чӑнах та вӑл килнӗ, ӗмӗрех мана сӗнсе пурӑннӑ. Вулатпӑр, кунтах А пӗлетӗн тет, вот тет, тет, пирӗн тӑрӑхра тет, Постовалов купса пулнӑ тет. Ҫавӑн тет, Каҫал тӑрӑхӗнче ҫӗрсем пулнӑ тет. Пирӗн ялта пурӑннӑ, унта иккен, ҫавӑнта ҫӗрсем тытса, унта ӗнтӗ ҫӗттернӗ ҫынсем, ҫав пек тесен те, вара ҫак романта чылай ҫав самантсене курнӑ, пирӗн ялпа ҫыхӑннӑ, пирӗн Канаш районӗпе ҫыхӑннӑ самантсене курнӑ Атя тӗпнех тӗпчетпӗр тет мана. Атя постава купцане пурнӑҫне тӗпче пуҫла тет хӑй архаларнаран. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара чӑнах та ҫак романа тӗплӗ кӑна чӗшӗлесе алла тытса пынса ӗнтӗ чӑнах та ҫак истори туртӑмӗ ҫуралчӗ темелле литература романӗсен ӗнтӗ. Вара вот ҫак самант пулчӗ ӗнтӗ. Чӑнах та ҫамрӑк коммунистра ӗҫленӗ чухне ӗнтӗ паллашрӑм та ӗнтӗ ҫав пек самантсем пулкаланӑ. Вот ун чухне те кайран та маншӑн вӑл Леонид Васильевич чӑн-чӑн этем пек туйӑнатчӗ. Мӗн енчен? Сас хӑпартнине, темле сивӗ сӑмах калани, ҫын пирки калаҫнине эп туйман та, сисмен те, илтмен те. Ҫывӑх лайӑхрах пӗлеҫҫӗ пуль ӗнтӗ. Чӑнах та вот ялан ҫын питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ ҫӳретчӗ вӑл. Хӑйне тытласси те, каласси те. Ну, каярахпа ӗнтӗ вара, паллах, ун халявсене ӗнтӗ вуласа пынӑҫемӗн ӗнтӗ кашни ҫын ӗнтӗ ҫырас текен кӑмӑллӑ ҫын ӑша илсе пырать пымалла. Халь пӑхкалап-ха тепӗр чухне вара ӗнтӗ тепӗр чухне мухтанса илес килет кам та, витька теп, пӑх-ха теп, Лаврентий Васильевич ведь ҫырать витька теп, ман предложенисем, пӳлӗмсем ҫавах пыраҫҫӗ витька теп. Ятарласа вӗренмен-ха ӗнтӗ. Ну, мӗн калап, вӑл ӑста, ҫапла витька. Вӑл ӑста, вӑл классик тейӗпӗр. А хӑш чухне ӗнтӗ ун пек мӗн те пулсан пулса тухни вара чӑнах та пӑртак хӗпӗртерет темелле. Мӗн калас тата калас килет. Вот эпир халь ӗнтӗ ҫак кунсенче Леонид Васильевич ятне хулара пӗр урама ят парас тесе ҫыру хатӗрлерӗмӗр. Хула пуҫлӑхӗсем патне ҫитернӗ. Паллах, ун ячӗпе урам пулатех ӗнтӗ вӑл. Каҫал тӑрӑхӗнче те уна асӑнса ун ячӗпе асӑннӑ хӑмисем хӑми пулмалла ӗнтӗ. Вӑл каллех вӑхӑт ыйтӑвӗ тейӗпӗр. Тепре вӑл хӑварас килет. Вот ӗнер виҫӗм кунӗ халь ӗнтӗ пӑхса пӗр блогер ҫырса пынине. Вӑл хула урамсем пирки калать. Вот тет, хулара тет, урамсем пур тет. Ҫак та писательсен ятне памалла, композитор ятне ҫапла-ҫапла. Анчах та пурне те пӗлетпӗр. Вот тет Сергей Павлов тет. Урам пур тет. А он тет, хисеп ячӗ, звани мӗнле-ши халь тет. Ун тет, Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ паттӑрӑн звани мӗнле-ши тет. Хӑш вӑрҫа хутшӑннӑ? Ӑна пӗлмест иккен Владимир Унтан инҫерет. Вот тет, Леонид Агаков драматург урамӗ пур тет. Драматург тет ӗнтӗ. Тет мӗн каласшӑн? Чӑнах та вӑхӑт икменҫемӗн, ӑрусем улшӑннӑҫемӗн ӗнтӗ. Ҫамрӑксем сахалтарах пӗлсе пыраҫҫӗ пирӗн литературӑна, пирӗн ятсене пытӑн сумлӑ самантсем евӗр. Мӗн тесен, каллех чунна тиврен калатӑн. Эпир халь тӑван журналта ӗнтӗ еткерлӗх текен ярӑм пур. Унччен пурӑннӑ, унччен ҫырнӑ ҫыравсене хайлавсене парса пама тӑрӑшатпӑр. Хӑшӗ-пӗрне килӗшмест, мӗн тума кирлӗ? Тен, кирлех те, аса илтерсех тӑмалла. Классика шайне ҫитнӗ хайлавсене ӗнтӗ тапхӑрӑн-тапхӑрӑн кӑларсах тӑмалла пуль ӗнтӗ. Пӗринчен манас та мар, тепринчен вӗренсе те пырас пуль, пымалла пуль пурин те. Теприн ҫамрӑксене аса илтерсех тӑмалла. Ҫавӑнпа Лаврентий Васильевич вӑл чӑнах та пирӗншӗн пур енпе те чӑнах та классик теме пулать ӑна. Унта вӗсен чӑнах та вӗсем вӗренмелли те, уламалли те, пурнӑҫа пӗлмелли те. Чӑнах та вӑл мӗншӗн ҫав пек вӑл пурнӑҫа пӗлсе, пурнӑҫа туйса, халӑха юратса, ҫавӑнпа вӑл чӑн-чӑн чӑваш халӑх писатель пулса тӑчӗ. Халӗ филологи наукисен докторне Юрий Михайлович Артемьева. Сергей Лукиянович, вӑл Сирӗн ятпа панӑ тесе шутламан-и Сергей Павлович ҫак блогер? Может, пӗлмен? Ҫук, ҫук, эп калап. Вӗсем пӗлмеҫҫӗ вӗсем. Ырӑ кун, хисеплӗ юлташсем. Лаврентий Васильевич пултарулӑхне сума суса пуҫтарса пуҫтарӑннӑ тусӑмӑрсем. Эп тоже ӗнтӗ хаҫатра вуларӑм, мана тоже пӗлтерчӗҫ, эп шутларӑм. Ҫапах та ман юлмалла мар, мӗншӗн тесессӗн эп Лаврентий Васильевичпа чылай хутшӑннӑ ӗнтӗ. Эп чыс вӑл маншӑн пӗр-пӗринпе ҫывӑх та пулнӑ теме хӑю ҫитереп. Ҫавӑнпа та эп вот Эсир мана 5 минутран пӗр ултӑ минут хушса пар. Юрать. Тепӗр минут. Юрать. Юрать. Мӗншӗн тесессӗн каламалли нумай. Пурне те паллах каласа пӗтерейместӗн. Кашни ҫыннӑнни пекех, тен, Лаврентий Васильевича пӗлнӗ ҫынсен хӑйсен ӗнтӗ кашнийӗн Лаврентий Васильевич пулнӑ. Нормально вӑл. Ҫын каланипе таҫта вуланипе мар, хутшӑнса вӑл сӑнар чуна кӗрсе юлать-ҫке-ха. Ман хамӑн Лаврентий Васильевич пур. Ҫавӑнпа эп ҫавӑн пирки каласшӑн. Тен, вӑл пуринни пек те мар вӑл, кашнийӗн хӑйӗн пулнӑ май ман урӑхларах вӑл Лаврентий Васильевич сӑнарӗ ман чунра упранать халь те. Вот эп литературӑна тӗпченӗ май хамӑр чӑваш литературине ман хамӑн литература историйӗ пирки ҫав пек тӗп аслӑ ҫул пур. Аслӑ ҫул, литературӑн аслӑ ҫулӗ. Вӑл пуҫланать Константин Ивановран, тен, вӑл пуҫланать ун хыҫҫӑн Ҫеҫпӗл пырать унта. Ҫавӑн пек вӑл ӗнтӗ унта юмансем калӑпӑр, ҫамрӑк Хусанкай, Хумма Ҫеменӗсем. Унтан вара Уяр паллах, Скворцов, вот, ну и Лаврентий Васильевич Таллеров. Хальхи пиртен уйрӑлса кайнисенчен, тен, вӑл эп асӑннисенчен юлашки пулчӗ вӑл. Вӑл тӗп ҫул, вӑл ҫулпа юнашар унта вара пӗчӗкрех ҫул. Утакансем пур. Вот, эп ҫавӑн пек курап ӑна. Лаврентий Васильевич ҫак аслӑ ҫул ҫинче вӑл хӑйӗн хӑйӗн сумлӑ еткерне палӑк пек лартса хӑварчӗ. Питӗ юлашки ҫулчченех ҫанӑ тавӑрса ӗҫлерӗ. Ҫавӑнпа та унӑн вырӑнӗ хамӑр ҫав литературӑн аслӑ ҫулӗ ҫинче питӗ сумлӑ та курӑмлӑ вырӑн вӑл. Мӗншӗн тесессӗн маншӑн тӗп тӳре яланах уяр пулнӑ. Вӗсем иккӗш те манран аслӑрах пулнӑ та вӗсем хушшинче ӗнтӗ чи ҫамрӑкки, тӗрӗссипе каласассӑн ача пекрех те пулнӑ пуль, сӑнанӑ вӗсене нумай. Хутшӑннӑ вӗсем хушшинче даже темле хӑйне майлӑ связной пек те пулнӑ. Вот мӗншӗн тесессӗн вӑхӑтран вӑхӑта тӗл пулаттӑмӑр. Уяр Лаврентий Васильевич пирки мӗн каланисене астӑвап. Вӑл вӑл питӗ мӗн туса калатчӗ вӑл. Вот чӗлхи тетчӗ те пӑх-ха тесе ҫавӑн пек. Уяр, уярлӑх ҫанта сисӗнет. Чӗлхи тетчӗ те вӑл нумай каламастчӗ вӑл. Унта йӑлт каланӑ. Шӑкӑл-шӑкӑл, шӑнкӑл-шӑнкӑл, чӑнкӑл-чӑнкӑл, митта калашле металл пек. Унта мӗнле ӗҫлетчӗ вӑл, мӗнле вот ҫав сӑмахпа сӑмаха пӗртен-пӗр вырӑнне тупса хӗлхем кӑларатчӗ. Ун пек ӗҫлеме, чӗлхепе ӗҫлеме пӑрахрӗҫ, шел пулин те. Чӗлхе темех мар тесе шухӑш, е унта калӑпӑр, тема тетчӗ те, Лаврентий Васильевич хыҫҫӑн вара ун пек ӗҫлеме хыҫҫӑн та мар-ха, ун вӑхӑтӗнчех нумайӑшӗ ӗҫлеме пӑрахрӗҫ чӗлхепе. Митта калашле. Чӗлхе пӗлтерӗшӗ, конечно, Лаврентий Васильевичшӗн вӑл, вӑл словарь, ҫав Ашмарин словарьне вӑл ӑна сухаласа мӗн чухлӗ ӗҫленӗ вӑл, неологизмсем тӑватчӗ. Вот ҫав хӗлхем кӑларасси Лаврентий Васильевичӑн вот ҫав пурччӗ. Вара вӗсем фосфорисцировать тӑватчӗҫ сӑмахсем. Хӑй ҫеҫ вӑл сӑмахӗ вӑл. А шухӑшӗ пирки, философи пирки каламастӑп та. Мӗншӗн тесессӗн историне, уяр, уяр калӑпӑр чӑваш халӑхӗн историне ҫав вӑл маларах пуҫланӑ. Уяр чухлӗ кам халӑх историне тӗпченӗ писательсенчен? Калӑр ҫакӑнта халь, вот пӗр мӗн тумасӑр. Эпир ӑна пӗлместпӗр те. Танатара ҫеҫ мар чӑвашсем пирки. Чӑваш кассинче очерка тепӗр хут вулас тухӑр-ха. Историлле ҫул чӑвашӑн утса тухса и мӗн патне пырса тухнӑ чӑваш? Паянхи чӑваш мӗнле вӑл? Мӗне пула вӑл? Эпир интровертсем. Сас мӗншӗн ӑша каять? Мӗншӗн эпир мухтанмастпӑр чӑн пултаруллисем? Тусан вӗҫтерекенӗсем урӑх ҫынсем. Чи пултаруллисем пирӗн шалта. Вот инкек пирӗн мӗнре. Хӑю ҫитеймест темскерле. А шуллаҫ кирлӗ мар. Пур япалана хаклӗҫ. Вот Лаврентий Васильевич интеллигент, вӑл ҫавӑн пек интеллигентчӗ. Интеллигентлӑхӗ пирки калас пулсассӑн, кунта каларӗҫ ӗнтӗ, вот кулли калӑпӑр, хӑйне тыткалани, вот хӑй, хӑй ҫеҫ вӑл уже унпа хутшӑннӑ чухне курӑнса тӑратчӗ ҫав интеллигентлӑх. Вот. Ҫын пирки нумай каламастчӗ вӑл, икӗ-виҫ сӑмахпа. Неужели ҫавна пӗлмеҫҫӗ вӗсем? Хӑйсем ӑнланмаҫҫӗ ҫавна тич те. Эп ӑнланаттӑм вара, мӗн, мӗн калать вӑл? Намӑс, намӑс. Тусан вӗҫтеретпӗр унта, мухтанатпӑр темскер, ҫавӑрттаратпӑр, тӗрӗлтеттеретпӗр. Ун пек ҫын марччӗ, шалтаччӗ йӑлтах. Пирӗн чӑвашӑн менталитечӗ вот Лаврентий Васильевичра курӑнать. Уяр вӑл тӗрӗссипе илсессӗн. Уяр вӑл. Хӑй пирки нихҫан та вӑл мӗн тумасть. Все. Хӑйӗн пулта писатель пултарулӑхӗпе Азербайджана кайнӑ, Турцине кайнӑ. Унта темскер мӗн хӑварнӑ, шӑрш кӑларса хӑварнӑ. Килет те мухтанать ҫын калӑпӑр. Ну, тӗслӗх илеп. Эсир пурте пӗлсе тӑратӑр. Унта мар вӗт-ха вӑл, унта хӑй ҫынна мухта, хӑйне хӑй мухтать унта кайса килнипе. Ӑна халӑх мухтамалла. А халӑх мухтасах пӗтереймест. Халӑх ячӗпе сас параканӗсем, хак параканӗсем те хӑюсӑртарах. Ҫавӑнпа та пирӗн никама та ним те кирлӗ мар пекрех пулса тухать. Лаврентий Васильевич хӑй ӗҫне туса хӑварчӗ, ун пирки тоже эпир тивӗҫлӗ сӑмаха калаймарӑмӑр ку таранччен те. Каламалли нумайччӗ. Вот эп халь даже ячӗсене асӑнсан шеремет. Вӑл палӑк, вӑл тӗрӗссипе каласассӑн. Вӑл ҫав Аптраман таврашӗ пекех хӑйне майлӑ палӑк ларать. Шеремет. Роман. Юлашки романӗ повесть тейӗпӗр. Вот тухса карӗ хыпарта пичетлерӗҫ. Пурнӑҫ пурӑнма. Шереметре те, Пурнӑҫ пурӑнма повеҫре те ҫынсем, ҫамрӑксем вилеҫҫӗ пирӗн. Лару-тӑру пирӗн мӗн, мӗн, мӗншӗн ҫавӑн пек? Мӗншӗн пирӗн пуласлӑх? Вот ырӑпа усал Лаврентий Васильевичӑн вот чунне ыраттарса ҫавӑн пирки шухӑшланӑ. Мӗншӗн пирӗн пурнӑҫ условийӗсем пур-и пирӗн? Вот ҫамрӑксене пуласлӑх пирӗн мӗн патне пырать? Вот Константин Ивановӑн та ҫавах вӑл тӗрӗссипе каласассӑн. Нарспине тепӗр хут вулас ухӑр-ха. Пӗртен-пӗр сенти юлать, пурте вилеҫҫӗ. Пирӗн пуласлӑх. А пурнӑҫ условисем йывӑр. Тӑвӑр пирӗн. Чӗлхене питӗ тӑвӑр. Ҫавӑнпа Лаврентий Васильевич чӗлхе тавралӑхне сарас тесе тӗлӗнмелле вӑл нумай ӗҫленӗ. Лаврентий Васильевич чӗлхи вӑл пирӗн вӑл тӗслӗх пулса юлать. Пурнӑҫ пурӑнма повеҫре юлашкинче Владлен Асланов ҫавӑн пекех ним ҫукран вӑл наивный те пӗр-пӗр вырӑсла каласассӑн. Таса чунлӑ ача йӑлт шӑпине муталаса пӗтереҫҫӗ йӑлт ҫынна. И парӑнмасть вит авса та, хуҫса та хуҫӑлмасть. Ҫапах та вӑл шанчӑка ҫухатмасть. Вот чӑвашӑн пиҫӗ характерӗ ҫанта пире. Вӑл юлашкине вӑл каласа хӑварчӗ ҫав повеҫне. Тӗлӗнсе каймалла. Вӑл повеҫре те ун питӗ философи нумай. Вӑл ӗнтӗ культура пирки кунта нумай шухӑшлать. Вӑл кашни произведенинче культура, чӑваш культурин хальхи пурнӑҫӗ, пуласлӑхӗ ӑна шухӑшлаттарнӑ. Чӑваш менталитечӗ питӗ шухӑшлаттарнӑ Лаврентий Васильевича. Вот. Ҫавӑнпа та Лаврентий Васильевич хӑй сӑмахне каларӗ те пирӗнтен уйрӑлса карӗ. Анчах та ун сӑмахне пирӗн ӑнланмалла тӗпчеме тытӑнас пулать тӗрӗссипе. Эпир сахал тӗпченӗ Лаврентий Васильевича. Ун пек ятсем, ун пек, ҫавӑн пек еткер пирӗн литература чӑваш культуринче, шел пулин те, сахалтарах. Нихӑҫан та хӑйне пропагандӑламастчӗ. Вот ҫав пӗртен-пӗр барометр вӑл. Тусан вӗҫтерме тытӑнсассӑн ҫын вара Все. Ҫавӑнта ун вара мӗне. Вот. Тен, пирӗн вӑл, Европӑра ун пек мар, пӗтӗм Раҫҫейре та тен вӑл кирлӗ пулнӑ. Эп ун пирки каламастӑп. Тен, кирлӗ вӑл, ытлашши сӑпайлӑ пулни те может быть, но ҫам пекчӗ Лаврентий Васильевич. Нихӑҫан та хӑй пирки ниҫта та пропагандӑламастчӗ вӑл. Эп хам ӗҫе турӑм, ытти сирӗн ӗҫ вӑл хаклӑр. Хаклаймарӑр-тӑк вӑл ман проблема мар, вӑл сирӗн проблема уже. Пӗтӗм чӑваш культурин халӑхӑн проблеми. Тавтапуҫ Лаврентий Васильевича пире ҫавӑн пек ҫын пулнӑ пирӗн, вӑл юлнӑ. Телейлӗ эпир вӑл, вӑл пурришӗн пирӗн культурӑра палӑк пек. Манар мар. Ӑна эпир манма мар, ун патне ҫывхарса пыма тытӑнас пать. Эпир халь питӗ инҫе. Халь пирӗн первое приближение теҫҫӗ. Вот. Первое приближение. Ҫавӑнпа та эп каҫар мана эп пӑртак лимитран иртрӗм пулмалла. Эп тепӗр хут сирӗн ятпа та чӑваш культури ячӗпе Лаврентий Васильевич умӗнче пуҫӑма таятӑп. Чыс та мухтав пирӗн чӑваш халӑхне ҫавӑн пек ывӑл ҫуратнӑшӑн. Каҫал тӑрӑхне те вӑхӑтрах тата пуҫсене. Халӗ Чӑваш Республикин халӑх писательне Денис Гордеева сӑмах паратпӑр. Вот мӗн тесе калӑр та, пирӗн ӳсӗм тӗллӗн яланах ырӑ ҫынсем тӗл пулнӑ. Пире пурнӑҫ ҫулӗ ҫине илсе тухаканнисем ҫав ырӑ ҫынсем пулнӑ. Вот манӑн пурнӑҫра вот хоть те мӗн тейӗр, ахлатса, тарӑхса вӑрҫмалли пӗр ҫын та пулман. Вӑл шутра Лаврентий Васильевич маншӑн вӑл ӗнтӗ, мӗнле калас, манран тӑхӑр ҫул аслӑрах ҫын, атте вырӑнче те, тете вырӑнче те, учитель вырӑнче те вӑл пулнӑ. Вот эпир, тӗрӗссипе каласан, пӗр ҫулпах утса кайрӑмӑр. Пинте тӑхӑрҫӗр аллӑ тӑххӑрмӗш ҫулхине Пирӗн ун чухне Ҫутӗҫ министерстви ятлӑ пулнӑ, хальхи пек вӗрентӳ министерстви мар. Ҫутӗҫ министерстви ача сачӗ ҫурчӗсене пӗтерме йышӑннӑ та ҫавӑнти ачасене пурне те интернатсене куҫара-куҫара каймалла пулнӑ. Ҫак хыпар тухнӑ-тухман ача ҫуртӗсенчи воспитательсем тарса пӗтнӗ. Ялти шкулсене кая-кая вырнаҫнӑ. Вара Нурӑсри ача сачӗ, ача ҫурчӗ воспитательсемсӗр тӑрса юлнӑ. Вара пире тӑватӑ ҫынна виҫӗ курс пӗтернӗ-пӗтермен апрель уйӑхӗнче васкаса экзамен тыттарчӗҫ те ҫав ҫурта ӗҫлеме ячӗҫ. Вара кунта кӗркунне ман юлташсем Станьял та унта пӗрле ҫерем ҫӗре кайрӗҫ. Манӑн ҫине ҫырса хунӑ та. спорт инвентарӗсене. Мана ямаҫҫӗ. Вара ҫулталӑк пӗтичченех ҫавӑнта асапланса пурӑнтӑм. Хайхискер мӗн тумалла? Ҫӗн ҫула киле таврӑнап. Кӗрсе тухам-ха терӗм район хаҫатӗн редакцине. Кӗтӗм те иккен Ҫӗнӗ ҫултан Октябрь ялавӗ те тӑватӑ страницӑпа тухма тытӑнмалла. Лаврентий Васильевич тӳрех хӑй патне ҫавӑтса кӗрсе кайрӗ. Ним калаҫусӑр-мӗнсӗр. Давай ҫыр заявление, сана яваплӑ секретарь тӑватпӑр. Вара ҫавӑнтах ман куҫ умӗнчех приказ ҫырчӗ. Вара ҫав декабрь уйӑхӗнче, раштав вӗҫӗнче, эпӗ вара яваплӑ секретарь пулса ӗҫлеме тытӑнтӑм. Хальччен эпӗ хаҫат ӗҫӗ мӗнне пӗлмен. Лаврентий Васильевич никама та шаккаса вӗрентсе тӑман вӑл. Вӑл хӑйӗн тӗслӗхӗпе вӗрентнӗ пире. Енчен мӗнле те пулсан ҫырмалли меслет кирлӗ пулсассӑн вӑл хаҫат-журнал пырса хуратчӗ. Вуласа пӑх ҫакна. Ҫитрӗ. Унта уже мӗн ҫырмаллине пӗлен. Эпӗ астӑвасса Лаврентий Васильевич никама та приказпа ни выговор паман, ни премисӗр хӑварман, никама та вӑрҫман, ятламан, эп ӑна астумастӑп та. А пулнӑ пуль, пирӗн унта вӗт-ха ҫапах типографи те ун ҫинче пулнӑ. Вот ҫавӑн пек вара ӗҫлесе кайрӑмӑр эпир. Вот тата мӗн япала. Те сывлӑшӗ хӑй, те самани ҫавӑн пек пулса тухнӑ. Пирӗн вӑхӑтра ӗҫленӗ, пирӗнпе пӗрле ӗҫленӗ ҫамрӑксем ҫиччӗн саккӑрӑн таран писатель пулса тӑтӑмӑр. Ҫиччӗн саккӑрӑн таран редактор пулса тӑтӑмӑр. Пурте Лаврентий Васильевич тӗслӗхӗпе хаҫат ӗҫне кӳлӗннӗ ҫынсем. Ҫав ҫынсемех, тӗрӗссипе каласан, Мальцевӗ те, Шемекеевӗ, Агиверӗ, Шаржов, Уткин, вӑл шутра эпӗ те. Вот, вот унӑн шкулӗ пулнӑ ҫав. Ӑна вӑл рекламӑламан, тӗрӗс калан эс, вӑл хӑйне рекламӑлама пӗлмен вӑл. Ун, ун пек тӗллев пулман. Ӑна, мӗнле калас, хӑйӗнпе пӗр сӑмах килтерсе ӗҫлекен ҫынсем кирлӗ пулнӑ. Вӗсене вӑл ӳстернӗ, ҫитӗнтернӗ. Ну, мӗн терӗн терӗ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах пулса тухмарӗ пулин ун, мӗнле каласассӑн та. Районта юхӑнса кайнӑ редакци ҫуртне юсамалла, ура ҫине тӑратмалла пулчӗ. Ун чухне пирӗн Вика нимӗн те пулман. Эп пуҫласа Ковровец мотоцикл илтӗм редакци ҫыннисем валли ун чухне. Пӗрре те ҫӑмӑл пулман ӗҫлеме. Вӗт халь каласассӑн ӗненместӗр те, ҫав Каҫал районне ҫурран утса тухнӑ урлӑ та пирле. Ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе, кунӗ-кунӗпе ҫул ҫинче пулнисене эп халь аса илеп те. Сывлӑхшӑн пулнӑ вӑл саншӑн. Канаша вӗт, Канаша ир кайса каҫ таврӑннӑ. А Канаш 25 ҫухрӑм пирӗншӗн. Вот ҫавӑн пек пулнӑ. Вара ковровӗсем те те. Значит, ӑна вара мӗн ман ҫине ҫырса мӗнле каламалла-ха мӗн райпо хӑйӗн членӗсене кӑна пама пултарнӑ ҫав тавара. Вара эпӗ райпо членӗ пулса ҫав ковровица хам ҫине ҫыртарса илтӗмӗр. Вара Лаврентий Васильевич собственник тӳрех ларма хӑрарӗ вӑл руль умне. Кайран хӑнӑхса карӗ, кайран нумай ҫӳрерӗ вӑл ковровецпа. Вот ҫавӑн пек ӗҫлесе кайрӑмӑр эпир. Ну, аса илсе кайсассӑн. Каламалли нумай. Юрӗ-ха, алӑ ҫаврӑнсассӑн, пуҫра пурте пур, чунра пурте пур, алӑ ҫаврӑнсассӑн эпӗ аса илӳ ҫыратӑпах ун ҫинчен. Чӑнахах та. Таллерсен ҫемйине пӗлекенччӗ. Лаврентине кӑна мар, пӗр Лаврентине кӑна мар, ун аппӑшсене, Евгений аппана, Ритук аппана пурне те пӗлетӗп. Вара эп шутлаттӑмччӗ, вот питӗ тӗлӗнмелле йӑх, хитре, илемлӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ ирӗклӗхне кайрӑм вӑрласа кайнӑ чӑтаймасӑр. Вӑт мӗнле ҫемьере пулнӑ вӗсем. Курма та эпӗ Лаврентие курнӑ карчинка пек. Эп Мускавра пурӑнакан ҫын Шупашкара килнӗ, Володарски урамӗнче редакцисем пурччӗ. Эп ҫавӑнта кайнӑ та тухатӑп. Эпир тӗрӗссипе каласассӑн питӗ ҫӳллӗ яштака ҫынсем мар вӗт. Вӗҫтерсе килет ҫантан яштака ҫын, арҫын. Ҫӳҫӗ утать. Вӑл васкаман пек ҫав тери питӗ кал-кал пырать ыткӑнса. Эп вара айккинерех пӗчӗкскер, пӗчӗк чӑваш айккинерех тӑрса питӗ тӗплӗ пӑхса тӑтӑм. Вӑл ҫапла алӑка уҫса пӗтӗм кӗрсе кайрӗ. Эпӗ питӗ туслӑ йӑмӑкӗпе, Олимпиада Васильевнӑпа, вӑл ман чи ҫывӑх тус темелле. Пӗр-икӗ кунтан калап, Олимпиада Шупашкарта тем тӗлӗнмелле ҫын куртӑм, арҫын ҫав. Олимпиада калать, вӑл ман Лаврентий тете ҫеҫ пулма пултарнӑ. Ун пек ҫын урӑх Шупашкарта ҫук. Чӑнахах та ҫав пулчӗ Лаврентий. Тата Роза Александровна тӳрех каласа хӑварасшӑн. Ҫак ҫын вӑл хӑй илемлӗччӗ. Тата ҫав ҫын мӗнле тумланни калаҫнинче ҫакна мӑшӑрӗ питӗ лайӑх пӑхни сисӗнсе тӑратчӗ. Ҫавӑн чухне те вӑл халичченех астӑватӑп унӑн костюмне. Пирӗн патӑрта ун пек тӗслӗ япалана шӑши тӗслӗ теҫҫӗ. Серый костюмпа ҫапла пырать. Вӑл сирӗнех, эп пӗлеп ӑна. Вара майпе вӑл эпӗ ӗнтӗ унӑн йӑмӑкӗпе туслӑ та, ҫавӑнпа вӑл мана хӑйӗн йӑмӑкӗпе калать. А, Ева килчӗ-ха, Ева килчӗ. Вара вӑл Тӑван Атӑл чух, Тӑван Атӑлта ӗҫленӗ чухне, чӑнах та пире питӗ йывӑрччӗ, эп кӗтӗм те каларӗ, Ева терӗ, мӗн пулӑшмалла сана? Тӳрех пулӑшмалла. Ҫырни пур-и? Ман каламан очерк пур-ха терӗм. Ҫав икӗ очерка вӑл пӗрин хыҫҫӑн тепӗр ячӗ. Пӗр номерӗ халь, тепӗр номер ҫавӑн пек сиктерчӗ. Хатӗр теме тума. Вара халь ну, эп Олимпиада каласа пани тӑрӑх питӗ пӗлетӗп. Мӗншӗн тесессӗн Шупашкара килсессӗн эпӗ ялан Олимпиада патӗнче пурӑнатӑп. Унӑн тӑванӗсем халь эпӗ пирӗн пата Евгений аппа та килсе кайрӗ. Ялан тӑвансем хушшинче ҫаврӑнатпӑр эпӗ. Вара эп калаттӑм, мӗнлеччӗ вӑл Лаврентий, халь писатель-ха. Ой, тет, ун пек, вот тет, артист пулмаллаччӗ-ха та, тет. Мӗн терӗм, вара вӑл мӗнле ташлатчӗ вӑл, тет, ҫӑпатапа кӑна хӑй, тет. Мӗнле Комсомольскинче, ҫавӑнта вӗсем иккӗш пурӑннӑ, илсе кайнӑ Олимпиада, пӗр хваттерте пурӑнаҫҫӗ. Мӗнле ташлатчӗ вӑл, тет, мӗнле юрлатчӗ, тет. Артист пулмаллаччӗ, тет. Ну, юрӑ, писатель пулчӗ, тет. Ну, уншӑн иккӗш лайӑх пурӑнать. Вара эп ӑна хӑҫан вулама пуҫларӑм, Айхи пултӑм Шупашкарта, каларӗ Ева терӗ, пӗтӗм Шупашкар терӗ халь терӗ, Лаврентий, пӗр Лаврентий Таллерпа ҫеҫ вулаҫҫӗ терӗ. Эп кӗнекине туятӑм терӗ, ун пек чӗлхе пирӗн Юркка Скворцов пулчӗ ҫакӑн пек чӗлхели терӗ, халь тепӗр ҫакӑн пек ҫын пулчӗ терӗ, вуласа пӑх-ха терӗ. Чӑн-чӑн чӑваш чӑвашла калаҫать, чӑвашла ҫырать тет. Вара эпир саспа вуларӑмӑр пӗр икӗ сыпӑкне ҫавӑн пек. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн эпӗ Мускавра унта пулас артистсем вӗренетчӗҫ те, унта ҫавӑн пек предмет пур сценический речь текенни, ҫавӑнта вӗсем сцена ҫинче тухса калаҫмалла. Ҫавӑнта нумай сыпӑксем вӗсем валли тумалла. Эп вара сыпӑксем тӑваттӑм прозӑран Хумма Ҫеменӗ, Юрка Скворцов, Лаврентий Таллеров, Лаврентий Таллеров. Проза та ҫавӑнтан илеттӗмччӗ. Вӑл ҫавӑн пек пулнӑ. Тата пӗрре эпир вӑл пирӗн пата кӗнӗ те эпир унпа питӗ васкатпӑр та халь астумастӑп мӗншӗн питӗ кулӑшла пулчӗ. Васкатпӑр та эп ӑна сайратӑп комсомольский мӗне хамӑрӑн Казанский вокзала эпир такси тытрӑмӑр. Такси тытрӑмӑр. Эп ах, эп кая юлатпӑр пуль, кая юлатпӑр. Питӗ лӑпкӑ. Эпӗ не а ҫитеймепӗр, хай юлатпӑр, кая юлатпӑр, поезда кая ҫав тери лӑпкӑ. Вара мана лӑплантарас тесе пуль вӑл питӗ кулӑшла япаласем каласа пама пуҫларӗ. А сумасшӑн кӑна вилсе кайса пулаттӑмччӗ. Вара эс ҫавӑн пек хаваслӑ хӗрача пултӑн-и тетӗп, ҫавӑн пек хаваслӑ хӗрача пултӑн. Эп ӑна чӑнах та питӗ юрататӑп, тетене юратнӑ пек юрататӑп. Тӑванӗсене пӗтӗмпе юрататӑп. Роза Александровна питӗ лайӑх пӗлетӗп эсӗ кам пулнине уншӑн. Ачисене вӑл мӗнле юратнине пӗлетӗп. Ҫав тери чӑнах ӗнтӗ вӑл чӑн-чӑн классик, питӗ лайӑх каларӗ Юрий Михайлович вӑл ҫавӑн пек. Тата ҫавсен ҫӗрне, Нӗркеҫ ҫӗрне мухтаса пӗр япалана аса илесшӗн. Эп пахча ҫимӗҫрен чи юратнӑ ҫимӗҫ ман Нӗркеҫ ҫӗрулми. Ҫавна Олимпиада пӗлетчӗ. Эп Шупашкартан килсен Мускава кайнӑ чухне мана пӗр виҫӗ кило обязательно ярса паратчӗ мӗне кучченеҫ апа. Ну, сапали хатӗрлесе хутӑм-ха. Мӗне пӗр виҫ кило илсе катнӑ, виҫ кило илсе кая, виҫ кило илсе каятӑп. Вара ҫав, ҫав ҫӗрулми пирки пӗр ялан тетепе каласа кулаттӑмӑрччӗ. Мӗншӗн тесессӗн илсе килсессӗн эпир ӑна кӑшкӑнӗ пӗр виҫ-тӑватӑ улма ҫеҫ пӗҫерсе ҫинӗ. Мӗншӗн тесен тӗлӗнмелле тутлӑ. Хальхи пирӗн тете калать, унӑн темле юбилейӗ, тет, эс ҫав нӗрке ҫулнипе пуҫа ҫаврӑтӑн тет, Комсомольскуйне районне кӗрсессӗн тет, вӗсем каяҫҫӗ яла хӑйӗн мӗнне, хӑйӗн паллӑ кунне палӑртма. Туллиех унта. Акӑлчан ҫынни те пур, француз ҫынни пур, такам ҫын, пӗр автобус. Вара Комсомольска ҫитсессӗн терӗм, аса илтӗм сан ял Нӗркеҫ ҫулне тет, чарӑнтӑмӑр тет мӗнне. Автобуссене чартӑмӑр та калап тет, атьӑр-ха ҫакӑнта тӗлӗнмелле ҫӗрулми ӳсет, мӗнле ҫӗр ку? Тухрӗҫ французы, питӗ франц акӑлчанӗ. Вот каласан ӗненместӗн, ӗҫле тет. Хуп-хура ҫӗр тет. Вара ҫав Рабель, Леон Рабелич тет акапла, ҫав акапла ҫулнӑ пек турӗ тет. Вӑл ҫуллӑ ҫӗр. Ҫав мӗне? Хӑймалла. Хӑймалла. Ҫав вара илсе килсессӗн, ҫав ҫӗр мӗне хӑй мӗне илсе килсессӗн, Мускава илсе килсессӗн, ҫавна ҫума пуҫласан ниепле те ҫуса тасатма ҫук улмине. Пирӗн ҫӗньял, ну, кӑшт ҫутӑ та вӑл таса. Эх, ҫӑван вара, эх, ҫӑван, эх, ҫӑван. Вӑл ҫав тӗлӗнмелле вырӑнта ҫуралса. Ну, таса варланмасть вӑл, таса маррине ҫуса та яраймасть. Ҫав тӗлӗнмелле ҫул вӑл. Вара ҫавӑн чухне хальхи тухрӗ тет те, Леон Рабель каларӗ тет, вара ку ҫӗр мар тесе калать те, шоколад. Ман ӑна тесе каларӗ те, ак ун пек сӗрсе ҫиес килет тесе каларӗ тет. Ҫавӑн пек тӗлӗнмелле ҫӗрте, ҫавӑн пек пултаруллӑ ҫынсем ӳсни тата эп питӗ ашшӗ-амӑш ҫинчен каласа паратчӗ Олимпиада. Вара тете каларӗ, тете вӗсем патне чарӑнса тӑнӑ, йӑва терӗ. Ҫав хӗрарӑмран ҫеҫ те ҫавӑн пек ачасем ҫуралма пултарнӑ тенӗ. Амӑшӗ ҫавӑнта пулнӑ Олимпиада патӗнче. Хальхи мӗне тет, тет, эп ҫырса тӑман-ха тет. Олимпиадӑна пычӗ, калать, эс тӑр-ха, тӑр ялан тесе калать. Арҫын-ха хулана кать. Эс апат та пӗҫермен вӗт-ха арҫын валли тесе каларӗ тет. Тете калать, ах, мӗнле вот тет хӗрарӑмсем пулаҫҫӗ тӗнчере тет. Ун ашшӗ-амӑшӗ Таллеровсене мӗнле амӑшӗ пулнӑ терӗ. Вот ҫавна сирӗн ял, ял ҫӗрӗшӗн те питӗ савӑнатӑп сирӗн ун пек атте, анне сем те ҫав тӑрӑхра ҫав пек пулнӑшӑн пӗтӗм савӑнатӑп. Вот Таллеров пала ҫавӑнта ҫурални вӑл ахаль мар. Вӑл питӗ шӑпаллӑ. Вот ҫавӑнпа вӑл тӑваҫҫӗ. Юлия Александровна Селин. Хаклӑ Лаврентий Васильевич, хисеплӗ юлташсем. Ева Николаевна, Ева Николаевна кӑнтӑр енчи ҫуллӑ ҫӗр пирки каларӗ те, ман пӗррехинче ҫана ҫӑкӑр ҫине сӗрсе ҫиме тытӑннӑ пӗрре ҫак хамӑр ҫӗре. Пирӗн патӑрта та ҫав Патӑрьел ҫӗрӗ ҫуллӑ, хӑймаллӑ, вот хӑймаллӑ сӑмах пулчӗ. Мана вӑл ҫу пек туйӑннӑ. Унта французсерен шоколад пек туйӑннӑ. Мӗнле вӑл ҫав ҫӗр чӑнах та, чӑнах та калама пӗлмелле мар, вӑйлӑ ҫӗр. Ҫав ҫӗр ҫинче ҫуралаҫҫӗ ӗнтӗ вӑйлӑ ҫынсем те. Лаврентий Васильевичпа пирӗн хушӑра лайӑх хутшӑнусем пулнӑ. Вӑл мана темскер йӑмӑкне юратнӑ пек юрататчӗ те пуль, хисеплетчӗ те пуль. Пӗррехинче ҫапла мӗнле проспект, Ленин проспектӗнче тӑваттӑмӗш ҫуртра пирӗн темле писательсен пухӑвӗ пулса иртрӗ те, ҫав пуху хыҫҫӑн килелле утатпӑр, ҫапла аялалла анатпӑр. Лаврентий Васильевич пӗчченех Мана хӑваласа ҫитрӗ. Юрий, Юрий Михайлович аса илчӗ, кӑвак костюм та пурччӗ ун тет. Эп питӗ лайӑх астӑвап. Тӗттӗм кӑвак костюмччӗ. Ҫав костюмпа тӗреклӗ, илемлӗ. Мана хӑваласа ҫитрӗ те ман ҫире те иккен кӑвак пиджак пулнӑ. Мана хӑваласа ҫитрӗ те Юля терӗ, йӑмӑкӑм терӗ, эс терӗ парти райкомӗнче, парти обкомӗнче ӗҫлекен ҫын пек утан терӗ. Ҫын пек каларӗ те мана йӑлтах тӗлӗнтерсе мӗн туса пӑрахрӗ. Вӑл хӑй тирпейлӗ пулнӑ. Вӑл ҫынсенче те тирпей курма тӑрӑшнӑ. Курсан вӑл ҫавна калама ӳркенмен, ырӑ сӑмахпа каласа хавхалантарма нихҫан та вӑл ӳркенмен вӑл. Унӑн кӑмӑлӗ ҫитнӗ. Кайран ӗнтӗ Лаврентий Васильевичпа пирӗн ӗҫлӗ тӗлпулусем сахал мар пулнӑ. Ҫӑлтӑр витӗр ҫул курнать романне вуланине астӑватӑп. Ялав журналта корректор, корректорский читка корректорла вулавсем ирттернине астӑвап. Ялав ун чухне ҫапла пысӑк тухатчӗ. Ҫав страницӑсене халӗ те куҫ умӗнче тӑраҫҫӗ. Каярахпа пирӗн журнал формачӗ пӗчӗкленчӗ, улшӑнчӗ, урӑхланчӗ те. Лаврентий Васильевич ҫырнисем ытларах вӗсем ялавра пичетленнӗ. Вӑл тӑван Атӑла та кайман, ялава ытларах пынӑ вӑл. Темшӗн ҫавӑн пек пулнӑ, пӗлместӗп. Чи пысӑк ӗҫӗ вара мана шанса панӑ, тавах ӗнтӗ уншӑн мана шанса панӑшӑн, Шеремет романпа ӗҫлени. Шеремет романа Лаврентий Васильевич пилӗк-ултӑ ҫичӗ ҫул ҫырнӑ. Вӑрӑм ӗҫленӗ. Ӑна вӑл халтан кайса йӑванса кайиччен ӗҫленӗ ӑна вӑл. Вӑл ҫав тери ҫав ӗҫе вӑл пӗтӗм хӑйӗн халиччен тунӑ ӗҫӗсен пархатарӗпе пултарулӑхне ҫавӑнта вӑл чи пысӑк ӗҫӗсенчен пӗри пулса тухнӑ унӑн. Вара вӑл ҫак романа пирӗн ялав килсе, ялав килсе пачӗ те ялавра мана ӗҫлеме хушрӗҫ, ыйтрӗҫ. Вара ҫав шеремете вуласа тухса ҫавӑрса илсе ӑша вырнаҫтарма та, ӑс-тӑна вырнаҫтарма та ӑна питӗ пысӑк малтанхи хатӗрленӳ кирлӗ пулнӑ. Ҫав хатӗрленӳ пулмасассӑн ҫав кӗнекене вуласа тухса ӑнланса тӗп шухӑшне ӑнланма та йывӑр пулнӑ пулӗччӗ. Вот ҫапла эп ӑна хавхаланса вуланине астӑвап. Вуласа тухрӑмӑр. Ӑна пичетлесси пирки пирӗн пӗр иккӗленӳ те пӗр урӑхла шухӑш та пулман. Пичетлемелле пичетлетпӗр. Вара эп ҫакӑнта пӗр енне каласа парасшӑн Лаврентий Васильевичне. Вӑл редакцие кашни кун пырса ҫӳресе мӗн чул турӑр-ха, мӗн чул ӗҫлерӗр-ха, мӗнле, мӗнскер, ҫавӑн пек унӑн йӑли ҫукчӗ. Кирлӗ пулсассӑн телефон пур, шӑнкӑравлӑр тетчӗ. Эсир шӑнкӑравламасӑрах хатӗрленме пултаратӑр. А унӑнне унта мӗскер тӗкен-ха, ним тӗкӗнмелли ҫук-ха. Просто чуна хывса ҫавӑ ҫителӗклӗ. Вара Роман пичетленсе тухрӗ. Вӑл хӗпӗртерӗ, килчӗ вӑл, пире тав турӗ вӑл. Ун ҫавӑн пек кӑмӑлӗ ҫитетчӗ. Ырӑ сӑмах каламан, ырӑ ӗҫ тунӑшӑн та, ырӑ ытти ҫавӑн пек пуриншӗн те унӑн ҫавӑн пек ҫитетчӗ, ун кӑмӑлӗ пысӑкчӗ, ун чӑнах та пысӑк кӑмӑллӑччӗ вӑл. Вара пынӑ та вӑл пӗррехинче, эп ҫав вӑхӑтра урӑх пулнӑ, мана кӗнекене парнелесе ҫырса парса хӑварнӑ. Вот мӗнле вӑл тав тума пӗлет. Эпӗ унӑн йӑмӑкӗ анчах, анчах та унӑн ӗҫӗпе ӗҫленӗ, унӑн ҫырнипе эпӗ вуласа хатӗрленӗ, редакцилесе редактор аллипе ҫапла вуласа тухнӑ. А вӑл ҫавна хисеп тума кӗнекене йӑтса та килнӗ ман пата. Вот ҫавӑн пек ҫынччӗ вӑл. Вот эп шел пулин те ӗнтӗ пытарма каяйман, мана никам та шӑнкӑравласа пӗлтерекен пулман. Кайран пичетленсе тухнӑ, ой, некрологи тухсан анчах куртӑм та, хаш сывларӑм та ӗнтӗ кая пулчӗ. Ну, паян ҫапла Лаврентий Васильевич вӑл вилмен, вӑл ӗмӗрӗпех питӗ вилӗмсӗр. Юрий Михайлович питӗ лайӑх каларӗ, ытти юлташсем те питӗ лайӑх каларӗҫ, кашни чӗри патне калать. Геннадий Бурес, Геннадий, эп ҫав тӗле сана валли илсе килтӗм йӑтса ӳркенмерӗм. Мӗнсен пушкӑртсен Уфа ятлӑ питӗ хӳхӗм журнал тухса тӑрать. Ҫав журнала мана панӑччӗ те ҫак журнала, журналӑн геройӗ вара вырӑсла, да? Вырӑсла тухса тӑрать. Питӗ интересно, пуян, паха журнал вӑл. Вара эп ҫав журналти темшӗн мана вӑл пӗр виҫ-тӑват кун каялла тепӗр хут алла кӗчӗ те вот Лаврентий Васильевич патне килессе мӗн тунӑ пекех эп Геннадине пӗр ҫакӑнтан Кунта пысӑк интервью пур. Мустай Каримпа. Мустай Карима ӗнтӗ пурсӑмӑр та пур. Эп Мустай Каримпа питӗ туслӑччӗ. Переделкӑна та нумай тӗл пулнӑ. Ну, паян пирӗн Мустай Карим пирки мар сӑмахӑмӑр ҫапла вӗт. Пирӗн акӑ тепӗр Мустай Карим та вӑл, такам та вӑл. Тӗрӗссипе каласассӑн, Геннадий, ку сана пӑртак текӗнет. Халь Михалковсен йышне качча тухас, вӗсен хӗрне качча илес, ывӑлне качча тухас, ҫав вӑл питӗ пысӑк телей вырӑнне хураҫҫӗ. Эп шутлап та, Таллеров вӑл вот ун, ун кӗрешӳ пулнишӗн те, эсӗ ун кӗрешӳ пулма тивӗҫлӗ пулнӑшӑн санӑн питӗ хаку тата урӑхла курӑнса тӑрать. Ҫак, ҫак ҫемьене кӗме эсӗ тивӗҫлӗ пулнӑ, кӗме пултарнӑ, тивӗҫлӗ тытса пыран. Халь эсӗ ӗҫне ярса тыттӑн ӗнтӗ, халь эс малалла илсе пыраканни. Вара ҫакӑнта Мустай Карим Геннадий сана валли кӑна эп вуласа илсе килтӗм. Ҫакӑн пек каланӑ, ыйту парать корреспондент. Какому перу и какой бумаге вы доверяете свои сокровенные мысли? Корреспондент ыйтать. Ҫак журналӑн редакторӗ ыйтать. Хуравӗ. Шариковой ручке, белой чистой бумаге. В жизни ни одного слова не писал на машинке. Я думаю, вместе с моей правой рукой. Тет Мустай Карим. Питӗ пысӑк япала вӑл. Ман хамӑн темскерле хам пирки каласшӑн та мар ӗнтӗ. Ман ҫын пек туйӑм пулнӑччӗ Переделкинра пӗр кӗнекене ҫырнӑ чухне. Ман пуҫ мими пуҫра мар, ак ҫак алӑра, ҫак пӳрнесенче пулнӑн туйӑнса кайнӑччӗ. И татах ҫавӑн пек туйӑмсем пулап. Лаврентий Васильевич вӑл ҫакӑн пек панӑ пулӗччӗ хуравне. Я думаю, вместе с моей правой рукой тенӗ пулӗччӗ вӑл та. Ева Николаевна, эсир Каҫал тӑрӑхӗнчи ҫӗрулмие мухтаса сӑвӑ пекех пире каласа патӑр. Ҫӗрулмие чӑннипех те мухтава кӑлараканӗ вӑл Капитонов Александр Петрович. Ырӑ кун, хисеплӗ хаклӑ юлташсем, питӗ сумлӑ пирӗн ентешсем. Эп калама пултарап чӑн малтанах вот кунта ларакан талантлӑ поэт-писательсене вулакансенчен пӗри тесе. Эп хам та ачаранах мӗнле ҫырма пуҫланӑ, букварь вулама пуҫланӑ, ҫавӑнтан кӗнеке вулама юратса кайрӑм. Ҫавӑнпа та паян та Порфирий Лаврентий Васильевич саламланӑ ҫак калама пулать уяв тесе чӑнах та. Эс талантлӑ вулакан. Пӗрле, пӗрле тӗл пулни, тавтапуҫ, пӗрле тӗл пулни вӑл чӑнах та уяв. Нумайӑшне ку ҫулта пӗрремӗш хут куратпӑр. Вӑл та пур ҫапла. Пире паян Лаврентий Васильевич Ҫӗнӗ ҫулта тата пӗр-пӗрне тата курса сывлӑх сунма та пухрӗ. Нумай аса илӳпе те. Тата ку тӗлӗнсе каймалла йӗркелекенсем чӗре хушнипе. Вот, вот ҫак икӗ сӑмах тем те калать, тем те калать, пӗтӗмпех хушать. Вот эсӗр эп хам вот, 48 ҫул тултартӑм виҫ кун калла, паянхи кунччен те тӗлӗнеп. Мӗнле, ӑҫтан килнӗ сире ҫав талант? Ӑҫтан Нӗркеч каччине Лаврентий Васильевича вот ҫав пек панӑ эсӗр каларӑр вон ашшӗ-амӑшӗн пурне те кунта вот паян эп вулама пуҫларӑм та Миҫемӗш класраччӗ-ши? Пиллӗкмӗш, улттӑмӗш класри пӗрремӗш хут Лаврентий Васильевич кӗнекине. Вот эпир нумайӑшне вӗт-ха Андриан ят панӑ Николаев пирки ҫапла вӗт. Вӑл хӑшӗ хӑшӗнчен те ҫамрӑкрах та Андриан Николаев, а пирӗншӗн те Николаев вот Сӗнтӗрвӑрри Шуршӑл тесе тӗнче шайӗнче вот пӗлекен ҫынна мухтанатпӑр. А вот мана шкулта вӗреннӗ чухнех Комсомольски хамӑр район Каҫал тӑрӑхӗнче Нӗркеч ҫынни ҫавӑн пек вӑйлӑ ҫырма пултарать. Тен, вот ун пирки каласан, мӗнле ҫырма пултарать-ха ҫавӑн пек тесе, вот паянхи кун та тӗлӗнеп. Вот сирӗн пирки те как кунта, хоть Денис Викторович кунта, Станьялта, Анатолий Ильича пурте кунта, я вулама юратап, паянхи кун та чӑвашла вулап, юратса вулап. Причем, ну, тӗлӗнме пӑрахмасть. А Лаврентий Васильевич пирки, вот Юрий Михайлович каланӑ юлашки сӑмахсене ҫав сӑпайлӑ тӗне, вӑл хуть темле каласан та унпа мухтанмалӑх пур. Чӑнах та мухтанмалӑх пур. Эпир чӑн малтан те юлташлӑрах пулнӑ вот унӑн кӗрӳшӗпе, кӗрӳшӗпе вот кунтах чӗнме юрать Геннадий Аркадьевич. Кунта килӗр-ха, эпир сирӗнпе пӗр парне тӑватпӑр паян. Тата ҫамрӑксен кунта аслӑрах ӑрусем пур, ҫапла те тата ҫамрӑкрах. Он Петр Пупин тоже Каҫалӑн тӑрӑхӗнченех хамӑшӗ Унтанах. Аккун пек сӑмахсем каласшӑн. Эпир халь. Иртнӗ эрнере, иртнӗ эрнере Комсомольски районӗнчи библиотекӑсенче пултӑмӑр, шкулсенче пултӑмӑр. Ҫавӑн пек калаҫу хускалчӗ. 30 ҫул калла, 40 ҫул калла пирӗн вот компарти ертсе пынипе политинформацисем пулатчӗҫ, поэтсем, писательсем ялсене килетчӗҫ. Пӗчӗк кӑна клубсенче, хӑш-пӗр конный дворсенче вот кун-ҫул ҫын пулни, ну, кашни эрнере пулатчӗсем. Эпир кӑҫал Комсомольски районӗнче ҫавӑн пек шухӑш тытрӑмӑр. Вот. Но пуҫларӗ ӑна пӗлтӗрех Денис Викторович хӑйӗн юбилейный каҫӗпе Асанкассинче. Питӗ вӑйлӑ иртнӗ халӑх паянхи кунта савӑнать. Халь иртнӗ эрнере тата Комсомольски районӗнче библиотекӑра пултӑмӑр. Паян сирӗн умра калама пултарап. Вот тӗрлӗ ҫуралса ӳснӗ, тӗрлӗ вырӑнта ӗҫлекенсенчен ӗҫлекенсен ячӗпе вот ӑҫта ҫуралса ӳснӗ, пирӗн эпир вон ашшӗ-амӑш пирки питӗ сӑмах лайӑх пулчӗ. Ашшӗ-амӑш, тӑванӗсем, тӑван ял. Паян тӑван ялта та, шкулта та, районти библиотекӑра та паян кӑна мар, эрнипех Таллер кунӗсем пулаҫ. Аслӑраххисем те, вӑталӑраххисем те, ҫамрӑксем те, шкул ачисем те пухӑнса вот тата. А вӗсем унӑн кунӗсене пырса, вӗсем Таллеровпа кӑна мар, вӗсем Гордеевпа та, Кипечпе те, Павловпа та, ыттисемпе те паллашаҫҫӗ. Ҫапла вӗт, библиотекӑна кӗнӗ ыттисене те курать. Вот мӗнле ку шухӑшӗ мӗнле чӑнах та тарӑн шухӑш кашни пирӗн пултаруллӑ ҫыравҫӑна хисеплесе эпир кайнисене кӑна мар, пурӑннисене те мӗн чул нумайрах тӗл пулусем тӑватпӑр тата ытти ытти калавсене те, повеҫсене те курма пултаратпӑр. Тата хамӑр эп тата ҫыравҫӑ шухӑшӗпе калап, хамӑр пурнӑҫа тата пуянлатма пултаратпӑр. Ҫапла ҫавӑнпа эп сире тайма пуҫ каласшӑн. Кунта кам кӑна пухӑнман, ҫапла вӗт-ха. Сирӗн пархатарлӑ ӗҫӗр вӑл, вот пирӗн пирӗншӗн питӗ пулӑмлӑ. Тата калла таврӑнап ҫав шкулта вӗреннӗ чухнехине мана хама та ҫав Лаврентий Васильевич ҫырма пултарни, Нӗркеч ялне мӗнле ҫынсене мӗнле хитре кӑтартма пултарни пӗтӗм пултарулӑхӗпе вӑл хамӑра хисеплеме, хамӑра юратма вӗренет, хамӑр тӑван тӑрӑха. Ҫапла Ҫавӑнпа та питӗ савӑнап, питӗ савӑнап ҫавӑн пек ҫын пирӗнпе юнашар пулнӑшӑн и тата малалла та хӑйӗн пурнӑҫӗпе, хӑйӗн кӗнекисемпе, хӑйӗн романӗсемпе, повеҫӗсемпе нумай-нумай пиншер ҫамрӑка, чӑн малтанах ҫавна каласшӑн, ҫамрӑка пурнӑҫ пуянлӑхне курма вӗрентет. Унпа пӗрле эсӗр те, эп ҫавна тепӗр хут каласшӑн. Тавтапуҫ сире пурне те. Маттур Хай, эп ахальтен мар каларӑм, Геннадий Аркадьевич, пирӗн вот пӗчӗк кӑна хамӑрӑн традицисем пур, йӑласем пур. Кашни вӑйлӑ арҫынна хӗрарӑм тӑвать. Ҫапла амӑшӗ ҫуратать, кайран пӗрлешсен тытса пырать. Ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа Тилхепине. питӗ лайӑх сӑмахсем. Роза Александровна, вот пирӗн чӑвашӑн ӗлӗкхи йӑлипе ӗнтӗ. Геннадий Аркаш, килӗр-ха тӑрхашы пӗрле, килӗр-ха, кил, кил кунта пӗрле. Вот ҫакӑн пек тутӑр, тутӑр сире. Вот сирӗнпе юнашар Лаврентий, Лаврентий Васильевич ҫыхнӑ пек, ҫавӑн пек мӗн пултӑр сирӗн? Ак, сейчас, кӗрӳ. Туха мӗнле тӑвас, треугольник? О, пулу иккен. Хатӗр. О, хатӗр иккен вӑл. Ага. За слова о Таллерове и за, за подарок. Сире нумай парнесем памалла. Ку пиртен асӑнмалӑх. Уважаемой Розе Александровне, с пожеланием добра и долгих лет жизни при светлом разуме. Ой, там никто не может писать. Так только Кибеч может писать. Я, ну, так, так придет. Одна стихотворение, а то одна проза здесь. Я одно стихотворение же прочту сейчас. Ага. А то все время проза, проза. Присядьте, пожалуйста. Ага. Жизнь проза. Ага. Пурнӑҫ проза. Да. Ну вот, вот слишком проза, вот, а, поэзии тоже иметь, должно иметь место. Ну, а как? А как? Ну, Во-первых, против. Лаврентий Васильевич натура поэтическая, лирик. Я долго преподавал на кафедре философии, у меня было два предмета – философия и эстетика. И на семинаре, когда юношей много, ну, например, там на, электричес... на электрич... электротехническом факультете, там юношей больше. Этот... Мальчики, как вы думаете, с чего начинают рассматривать парня девушки? Ну как это? С лица, наверное, вот первый ответ. Не, говорю, с ботинок, с обуви. И действительно это так. Мы это мужчины не замечаем. Женщины очень внимательно следят за обувью мужчины. Вот какова обувь, так они относятся уважительно к мужчине. Провожать по уму потом. Вот, ну, ум, ум это понятие такое, растяжимое. Женщине слишком ум много показывать не надо. Умных мужчин женщины немножко опасаются, имейте в виду. Убедили. Ага, ага. Уважаю вас, даже не Потому что кажется, женщина все правы. равно считает, что она умнее мужчины. Хоть сколько бы ни доказываете вы, сколько вы книг не напишите, вы все равно не докажете хозяйке, что вы умнее ее. А она все равно докажет, Или что она наоборот. что, что вот, вот так вот. Ҫапла ӗнтӗ. Камсем эсир тесе ыйтсассӑн, сӑпайлӑх виҫине пӗлсе, тӑван яла сума суса калатпӑр кибетсем тесе. Ӑҫтан эсир тесе ыйтсассӑн, калатпӑр Атӑл лешӗнчен. Тухӑҫалла ҫула тухсан, чылай иртсессӗн Хусантан пурнаҫҫӗ халь те кибетсем. Тутара тухнӑ чӑвашсем. Эпир вара ку енчисем. Асаттесем, шурсухалсем, Мӑн Атӑл урлӑ каҫнисем, вӑрман касса ҫурт тунисем, вӑрман касса уй тунисем, пулман иккен начар ҫынсем, ӑрачӗ вӑйлӑ кипетсен. Чылай вӗсем Канаш енче, Каҫал панче те Елчӗкре, Шупашкартан инҫех марри Кипечкасси те ҫав ретре. Ял, ял шучӗ ҫитнӗ 11-е. Апла пурнаре туслашса, пӗрне-пӗри телей сунса, тӑванлӑха асра тытса. Ҫав ҫав пушмак ҫинчен каланӑ чухне ман умма яланах Лаврентий Васильевич тухса тӑратчӗ. Тата тепӗр ҫын та пурччӗ, шуҫӑм яка ҫӳретчӗ. Орлов шуҫӑм. Велик Миронча асӑрхаттӑмччӗ. Вӑт ҫавсем виҫҫӗшӗ маншӑн тӗслӗх пулнӑ. Кувшинкӑра-и вӗсем, хулара-и вӗсем, вӗсен Парти утти те е ӗҫре вот ҫавӑн пек, ҫавӑн пек пулса. Вара ҫав тӗслӗхе каланӑ чухне ман куҫ умне пушмак ҫинчен каланӑ чухне яланах Лаврентий Васильевич тухса тӑратчӗ. Тӗрӗс тунӑ-ши эпӗ, тӗрӗс мар-ши каланӑ? Тӗрӗс тунӑ. Ну, давай. Тӗрӗс тунӑ. Эп пӗр-ик сӑмах кӑна халь Ева Николаевна калар те, ҫав ҫӗрулми пирки мӗн тунӑччине ҫӗр пирки ҫав ҫуллӑ терӗ ҫапла вӗт-ха, ӑна хӑймаллӑ тесе тӗлӗнсе каймалла. Эп сразу ҫӗрулмине мухтав ахальтен мар эпир ӑна панӑ чӑнах та чӑваш тӑрӑхӗнче пирӗн пата голландецсем те, американцсем пурте килет. Ҫак ҫӗре эсир каланӑ пекех эпир сирӗнпе хитре калма Чӑнах та вӑл пирӗн пуянлӑх ҫапла вӗт-ха. Эпир ҫӗрулмине мухтав паянхи кун ман шутпа Каҫал, Патӑрьел, Канаш районӗнче те пӗтӗм чӑваш тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫӗрпе ӗҫлекен ҫынсене вӑл тивӗҫлӗ пурӑнма пултарать. Ҫапла вӗт нихҫан та выҫӑ вӗлермест чи малтан. Хуть те темле вӑрҫӑ пулнӑ чухне те пулнӑ историнче, а сӑмахӗсем эсир каланӑ вӑл аллегорический те пуль-ха ӗнтӗ. А мана вот паянхи кун сире итленӗ хыҫҫӑн чӑнах пирӗн тата вӑйлӑрах ӗҫлемелле иккен тесе вот ҫав шухӑш. Капитонова итленӗ хыҫҫӑн ҫӗрулми выставкине пырас кӑмӑл ҫуралчӗ. Тархасшӑн вӑрлӑхсем кама кирлӗ, вот тивӗҫтеретпӗр сире. Николай урамӗнчи Ҫирӗмӗшӗнче пулать. Тавтапуҫ, эп тепӗр шухӑш каласшӑнччӗ ентешлӗх енӗпе. Вот кам хирӗҫ мар, пирӗн района пӗрле, Денис Викторовичпа пӗрле, тата ыттисемпе пӗрле, эпир кӑҫалтан, вот, ну, хӑш-пӗр япалана, вот, шухӑшӗ мӗнле сыпӑнса пынӑ мар. Ӗлӗк мӗнле тунӑ, 30 ҫул калла, 40 ҫул калла, эпир ҫавна таврӑнасшӑн. Может, тепӗр, тепӗр формаципе, тепӗр формула, вот ҫав лайӑххине усӑ курса. Пӗтӗмпех ун пек тӑваймастпӑр та пуль. Вот ҫавӑнпа сире чӗнесшӗн. Камӑн шухӑшсем пур, пирӗн хамӑр ентешсем тата профессорсем те пур. Вот, может, калаҫса талса ҫӗнӗ тӗлпулусем туса, маларахах график туса, ялти библиотекӑсене ҫитсе тӗлпулусем пӗрле кӗнекесене эпир сирӗнпе калаҫса парнесем пама пултаратпӑр. Тӗл, вӗсем сире чӑнах та кӗтеҫ. Эсир ӑна хӑвӑрах пӗлетӗр. А эп хам вулакан енӗпе тата калама пултарап. Чин кӑна халь Каҫал тӑрӑхӗнчен килнӗренпе ой, мӗнле кӗтес. Вот Тавтапуҫ сире. Ман ҫакӑнта пӗр сӑмах хушса калап. Эпир кӗркунне. Мӗтри Кипечӗн юбилейне кайма май килчӗ. Ҫапла автобус газель уйӑрса институт образовани вӗрентӳ институчӗ пуҫарса пӗр компани ҫапла карӑмӑр. Тӗлӗнсе хытса каймалла. Ачасем карчинкка ҫинчи пек мӗнле туха-туха юрларӗҫ, ташларӗҫ, ниҫта пӗрре такӑнмарӗҫ. Хула Мускав ачисене хатӗрлесен те такӑнаҫҫӗ пулӗ. Эп ҫав тери тӗлӗнсе, савӑнса, тулса килтӗм. Унта ҫав Кипек, Кипек ячӗпе пулчӗ вӑл. Эпир ҫӳрепӗр ҫӳреместпӗр мар. А эп сан шухӑшна питӗ ӑша илтӗм. Пирӗн ытларах ҫӳремелле писательсен союзӗн тен кӑштах кӑна тата ахаль те ҫӳрет вӑл, но ҫӳрепӗр эпир. Тата кӑшт пуҫаруллӑрах пулса, чӑнах та пирӗн кӗнекерен вулакана сивӗтме памалла мар. Тавтапуҫ ҫак уява хатӗрлекенсене. Пире валли транспорт кӑна кирлӗ. Транспорт кӑна кирлӗ. Эпир укҫа ыйтмастпӑр. Укҫа та ыйтмастпӑр. Нихҫан та. Эпир эпир ситуаци ҫӳреме вӗреннӗ, ӗҫлеме вӗреннӗ. Филологи наукисен кандидачӗ Виталий Петрович Стандян. Ун хыҫҫӑн Валерий Карпов кунта тухать. Ун хыҫҫӑн, кун хыҫҫӑн. Тӗнче уҫлӑхӗнче ҫӑлтӑрлӑхсем нумай. Вӗсем хӑйсен ӑшшипе, ҫуттипе туртса тӑраҫҫӗ. Чӑваш литературинче ҫӑлтӑрсене эсир манран та лайӑх пӗлетӗр. Малтанхисем Элкерсем, Ҫеҫпӗлсем пулсассӑн, кайранхисем Митта Петӗрсем, Кипексем хыҫҫӑн, Леонид Агаков хыҫҫӑн вӗсен хӑйсен пӗр ҫӑлтӑрлӑх, вӗсен хӑйсен пӗр стиль, вӗсен хӑйсен геройӗсем. Хветӗр Уяр, Юрий Скворцов, Лаврентий Таллер историллӗ, психологиллӗ туртӑмпа, ӑспа, чунпа ҫыракансем хушшинче хӑйсен пӗр ҫӑлтӑрлӑхӗ. Лаврентий Иванович Таллерӑн таланчӗ пирки, ҫынлӑхӗ пирки Эпир те сӑмахсем пурте тӗрӗс те вырӑнлӑ пулчӗҫ. Эпӗ савӑнтӑм уншӑн. Иккӗленме кирлӗ мар. Ларет Василь Каллер классик. Кунтах шкулсем калаҫ классик. Поль вӑл тесе. Ун пек мар. Классик вӑл. Классно лартнӑ классик. Халь, халь, халь ҫыракансен пайтах та паҫланмалла-ха. Лаврентий Васильевич шайне ҫитмешкӗн чӗлхе енчен те сӑнарлӑхне палӑртрӗҫ. Вӗсенчен малтан шухӑш кирлӗ. Шухӑшсӑр сӑнар мӗскер вӑл? Тӗтре. Шухӑш кирлӗ. Идея кирлӗ. Эсир халь ӗнтӗ Майдан халӑхӗ пек пулса карӑр та идея кирлӗ мар, шухӑш кирлӗ мар теттӗр те, влаҫ кирлӗ мар теттӗр те. Лаврентий Васильевич ун пек шутламан. Шӑнри те кирлӗ, влаҫӗ те кирлӗ, турти те кирлӗ, урапи те кирлӗ, пушши те кирлӗ. Эпир унпа нумай калаҫнӑ литературӑпа искусство ыйтӑвӗсем пирки. Эпӗ унпа пӗр пайра ӗҫленӗ, Коммунизм ялавӗ хаҫатра. Хире хирӗҫ лартнӑ. Ҫырусене пӗрле пӑхса тухнӑ. Ман асра вӗсем пурте ырӑ кӑмӑлпа юлчӗҫ. Демьян Семенов та малтан вӑл пулса пай пуҫлӑхӗ, ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Георгий Ефимов та вӑл та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Лаврентий Талеров та. Вӗсем пурте пӗр, пӗр пек хӑйсен мӑнаҫлӑхне, хӑйсен кирлӗлӗхне, хӑйсен вырӑнне литература кӑна мар, пурнӑҫра та туйнӑ ҫынсем. Ӑна вӗсем пӗлсе ӗҫленӗ. Акаса килет мана. Хаҫата хальхи пек мар, ҫыру ҫине ҫыру килет. Литературӑпа пӑртак ҫыхӑнтарнӑ та кролик ӗрчетни хӳрик вак пулли ҫинчен ҫыраҫҫӗ. Ҫичӗ йӗрке сӑвӑ ҫырнӑ та пичетленесшӗн. Вӗсем тата завсегдатыйсем пур редакцинче. Вӗсем кунне виҫҫӗ кӗрсе тухаҫҫӗ. Вӗсене калаймастӑн вот эс сан пулман ку. Шкул ачинчен япӑх тесе калаймастӑп. Каласа пӑхсан пеккине эпир. Демьян Филипповичпа иксӗмӗр. Мӗнле вӑрҫа эп унччен анне те ун пек мана вӑрҫман, ялти ҫынсем те вӑрҫман. Йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пултӑр та Владимир Ухли пире усал сӑмахсемпе вӑрҫса хӑварчӗ. Унӑн пиҫмен япалине пичетлеме ҫукки ҫинчен каланӑшӑн. Юрать, кӑмӑлӗ лайӑх Демьян Филиппович ним те шарламарӗ. Эп ҫӑвара кӑрса кӑшларах. Каласа пӑхӑр хирӗҫ. Вара калать Виталий, айта хурав пар, лайӑх сӑмахсем туп, эп вӗсене ҫырмастӑп. Каяҫҫӗ питӗрӗнсе ларать юнашар пӳлӗме. Юнашар пӳлӗм корректорсен пӳлӗмӗ. Корректорсем кӑнтӑрла иртсен тин ӗҫе тухаҫҫӗ. Хаҫат страницисем хатӗр пулсан та вӑл пушӑ. Питӗрӗнсе ларать те ыйтакан пулсан кала вара. Союза кайнӑ тесе. Ун чухне вӑл ҫав малтанхи чи лайӑх повеҫе ҫырнӑ тесе шутлап. Чи лайӑх повеҫе ҫырчӗ ун чухне вӑл. Уткинне вуларӑм статйине Хыпарта. Вот. Районтан, райхаҫат редакторӗнчен пуҫлӑха пӑхӑнас килменнипе килнӗ пек каланӑ. Ман шутпа, литературӑна кӗрес тесех килнӗ пуль. Унччен вӑл очерксен кӗнекине кӑларнӑ. Пичетлере лайӑх пичетленӗ вӑл. Денис Гордеева хӑй вырӑнне лартса хӑварнӑ. Мана мар. Кама лартса хӑварнӑ? Секретарь те пултӑм да. Эп кӗрсе курса ӳт унта вӗсем патне. Эпир пакуна астумасть, ҫамрӑк сӑннине астумасть. Ман асра яланах ҫакӑн пек вӑл. Ак ҫакӑн пек сӑнлӑ ман асра. Ку яшшӑн астумастӑп. Пуҫӗ питӗрӗнсе ларса, нумай чухне кӗрсе ларатчӗ вӑл. Чӑнах та унта ҫав Аҫар та каланӑ, сӳтӗк ҫынсем пырса ҫӳренипе чун тӑвӑлса ҫитет. Ӑслӑ ҫынсем пырасшӑнах та мар вӗсем. Пиҫмен япаласем пыраҫ питӗ нумай. Халь пымаҫҫӗ пуль, халь эсир ответ памастӑр, ним тума, а ун чухне хурав памасӑр хӑвар-ха. Вӑл кукӑр-макӑр ҫырнӑ виҫ-тӑват предложени. Хурав ҫул уйӑх таран каялла ответ илмесен пичетлемен, все. Обкома мӗн чухлӗ ҫырнӑ пуль вӗсем, тӑршшӗпе пыратчӗҫ кашнинче. Хальхи пек мар самана, йывӑртарах пулнӑ. Вӑхӑтсӑр кайрӗ. Мӗншӗн тесен чуна илчӗ вӑл пӗтӗмпех. Хаяр калаҫатчӗ. Эсӗ ӑна илтмен пуль. Йӗркесене хирӗҫ хаяр калаҫатчӗ вӑл. А он пичетре ӑна курман. Ҫынсем умӗнче, пуҫлӑхсем умӗнче каламан. Ӑна вӑл хӑйӗн литература хирӗҫӗвӗсене, литература конфликтсене кӗртсе янӑ пуль Эсран шутлӑр, вот питӗ кулакан чӑваш та, лӑпкӑ чӑваш та, ачашлакан чӑваш, апла мар, чунӗ, чунӗ ҫунса тӑратчӗ. Георгий Ефимович ун пек ҫунмастчӗ пуль. Танлаштарап та халь, вӑхӑт иртнӗ хыҫҫӑн. Чуна ӑша илетчӗ ун нумай. Ӑша илчӗ. Ӑш витӗр кӑларнӑ япаласем. Ҫавӑнпа психологисем вӑйлӑрах та унӑн. Ну, эп капла каласшӑн. Тав тӑвасшӑн тӑвансене, сире те аса илнӗшӗн. Эпир пурне те аса илсе пӗтерес ҫук. Аяк хыҫҫӑн вӑл хӑйӗн хуйхипе ҫӳрет. Вот тӑванӗсем ытларах. Ҫав ӗҫпе ӗҫлекенсем, писательсен союзӗ, литература музейӗ, хаҫат-журнал редакцийӗсем, литературно искусствӑна пӑхса тӑракансен тӑрӑшмалла. Ман капла шутлап. Кунта эпӗ пӑхап та мӗн чухлӗ 12 кӗнеке, 15 кӗнеке унӑн. Иккӗшне пӗрлештерсен те пӗр том пулать. Ултӑ том кӑлармалла. Ҫырнисен пуххи ӗмӗрлӗхе ҫав юлать. Шкул программинче пур, пӗлмест, эп кайнӑ хыҫҫӑн кӑларса ҫапӗҫ-ха. Мана Ҫутӗҫ министерстви, вӗрентӳ министерстви хытах тапӑнать. Пӗр кӗнеке акӑ унӑн пысӑк тӗнчери пӗчӗк чун калавне кӗртнӗ кӗнеки тухмас-ха, вон пӗр ҫул тухмас. Вон пӗр ҫул кӗнеке тухманни тӗнчере ҫук. Вӗренӳ учебникӗ тухманни Сталин вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кӑларнӑ. Кашни ҫул ҫырма хут пулман. Кӑларнӑ. Кайран халь пирӗн пуянсем влаҫа ларчӗ, тӑват ҫулта кӑларма йышӑнчӗҫ. Виҫӗ тӑватта иртӗ тухмасть. Никам та хӑнк та каламастпӑр. Учительсем шарлама хӑраҫҫӗ. Мана тӗрӗссипе ӗнтӗ хӑлхасӑр, чӗресӗр пулса юлнӑ ҫынна чӑвашла каласан пофиг темелле ӗнтӗ халь. Ну, эп пӗлмест, мӗнле лару-тӑрӑва ҫитрӗмӗр. Тӑвансем, тӑвансем, а ку кӗнекесене пӗрлештермелле. Собрание сочинений, шкул программинче кӑларттармалла мар. Вӑл чи пысӑк хисеп писатель шкул программинче пурри. Юлашки томе эсир паян каланисем. Питӗ хитре каларӑр. Умсӑмахӗ Юрий Михайловичӑн пулать, сан аса илӳсем, Денисӑн аса илӳсем, Капитоновӑн нухрачӗ пӑтак хитререх лармашкӑн. Вара ҫиччӗмӗш томе аса илӳсем. Вара история юлать. Историе ҫырса хӑварни юлать. Эпир калани вӗҫсе каять вӑл. Виталий Петрович, паян ҫакӑнта йышӑнса хӑвармалла пирӗн. А сирӗн ун пек полномочи пур? Полномочи. Пухӑвӑн мӗнле ан пултӑр вара? Ыран йышӑнатпӑр. Пухӑвӑн полномочи пур как раз. Писательсен, ученӑйсен, учительсен, журналистсен, ваттисен канашӗн пӗрлехи пухӑвӗ пулать наци пӗлӗкӗнче. Виҫ сехетре, вун сехетре. Вот унта йышӑнатпӑр. Унта йышӑн пысӑк, вӑл сумлӑрах та пулать. Эп ҫакӑнпа сӑмаха вӗҫлетӗп. Лаврентий Иванович классик, пур енӗпе те, хӑйне тыткаласлӑхӗпе те, ӑсӗпе те, чунӗпе те, сӑнӗпе те, пурнипе те классик вӑл. Эталон. Писательсем пек пулма тӑрӑшмалла. Чавсапа влаҫшӑн, чавсапа куркӑшӑн чупса ҫӳреме пуҫа касса та калатӑп ӑна. Эп пӗлетӗп, пурне те пӗлетӗп, кам мӗншӗн тапаҫланнине. Унӑн ун пек ҫылӑхсем пулман. Ҫавӑнпа унӑн ҫулӗ пирӗн пата халь те килсе тӑрать, малашне те килӗ. Эп унӑн асӑмӗ умӗнче хамӑн ватӑ пуҫа таятӑп. Мӗншӗн те пӗрле ӗҫленӗ кунсем, вӗсем ман асран ҫырса хӑварсан, мӑш камӑн та тесен асӗнчен тухмасса эп пӗлсе тӑратӑп. Тавах сире чӗннӗшӗн. Халӗ Нӗркеҫ ачине Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистне Валерий Карпова юрлама чӗнетпӗр. Кӑштах пуху пулсан кайтӑр ӗнтӗ, асӑну каҫӗ ҫавӑнпа кӑштах юрламалла та пулӗ ҫапла. Эпӗ те кӑштах темӑна кӑштах улӑштарап. Юрату пирки юрласшӑн, юрату пирки мӗншӗн тесен шутлатӑп, юрату хӑйӗн пархатарлӑ ӗҫне тума хистенӗ пуль тетӗп. Юрату ӗнтӗ тӑван ялне юратнӑ, ӗҫне юратнӑ хӑйӗн ӗҫне, ҫемйине юлашкинчен мӑшӑрне юратнӑ. Ҫавӑнпа та сире валли хӗллехи юрату юрӑ. Тӗл пуласшӑн канӑҫ тупаймастӑп, Шурӑ юрӑ ҫийӗн каллӗ-маллӗ ут. Кӑчӑк ҫеҫ туртасчӗ курӑнмастӑн, Мӗншӗн сирӗн кантӑк икӗ кут? Кӑчӑк ҫеҫ туртасчӗ курӑнмастӑн, Мӗншӗн сирӗн кантӑк икӗ кут? Ҫуллахи пекех хуллен шаккатӑп, Сирӗн кантӑкран эп тепӗр хут. Ах, савӑнӑҫӑм, эс мӗн-ма туймастӑн? Мӗншӗн сирӗн кантӑк икӗ хут? Ах, савӑнӑҫӑм, эс мӗн-ма туймастӑн? Мӗншӗн сирӗн кантӑк икӗ хут? Эсӗ халь килтех, килтех пуль тетӗп, Сассуна парсамччӗ пӗрех хут. Тен, таҫта эс мӑшӑрпа ҫӳретӗн, Мӗншӗн сирӗн кантӑк икӗ хут? Тен, таҫта эс мӑшӑрпа ҫӳретӗн, Мӗншӗн сирӗн кантӑк икӗ хут? Чӗриклетрӗ алӑк, эсӗ тухрӑн, ман чунра вӑйланчӗ вут. Юратсассӑн чӗресем сисеҫҫӗ, хӑть те пултӑр кантӑк икӗ хут. Юратсассӑн чӗресем сисеҫҫӗ, хӑть те пултӑр кантӑк икӗ хут. Ай, Демьян Филиппович Семенов, мӗнле чӑтӑмлӑ эсӗр, ку таранччен чӑтса лартӑр. Хӑвӑр пурри ҫинчен систермерӗр те. Эпӗ те эсӗр сӑпайлине кура тӑхтам-ха терӗм сӑмах памашкӑн, тархасшӑн Демьян Филиппович Семенов. Мӗн калас ӗнтӗ? Питӗ ире кайрӑм. Пӗррехинче культура, литература, искусство пайӗнче ларнӑ чухне Михаил Николаевич Якимов ун ҫинчи редактор коммунизм ялавӗн мана калать, айта-ха, тет, ҫын тупатпӑр, тет. Мана ун чухне заместителе куҫарчӗҫ редактор ҫумӗ пулмашкӑн. Эп вара пӑхса илтӗм те хам авторсем хушшинче шырарӑм та Лаврентий Васильевич Ранговых никама та тупаймастӑп. Ефим ӗҫлекелер унта, ну, Георгий Андреевич кайма, профессиллесе куҫма каллех чун туртрӗ пулмалла. Ӑна Сима та арӑмӗ ун чухне васкатрӗ. Ҫавна пула ун вырӑнне ҫын кирлӗ. Вара Лаврентие чӗнсе илтӗмӗр. Унччен те палланӑ-ха, но пырса кӗчӗ вӑл чӑнах та яштака сарӑ хура ҫутӑ хура костюмпа чӑн-чӑн актер Мускав артисчӗ теме пулать пырса кӗчӗ. Вот ҫавӑнтанпа пирӗн туслӑх тӗвӗленчӗ теме пулать. Вара пӗрле ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Йӗркеллӗ. Виталий Петрович каларӗ вӑл вӑхӑта. Унта питӗрӗнсе ларса ҫырнисем те пулнӑ. Ун чухне вӑл ытлашши паллах палӑрман-ха литература. Ун икӗ очерксен икӗ кӗнеки кӑна тухнӑ. Вот ҫавӑнта хаҫатран ӗҫлеме пуҫларӗ вӑл. Пӗр чӗлхе тупнӑ пӗр унпа. Лаврентий Васильевичпа мӗн каланине яланах вӑхӑтра тунӑ вӑл. Ҫавна май пӗр япала каласа кӑтартап. Элкер премийӗн ҫав Элкер премине парас тӗлӗшпе ӗҫлекен комисси председатель пулнӑ май журналистсен союзӗнче пӗррехинче калап Лаврентий Васильевич, давай лауреат тӑватпӑр сана. Аман ҫук теп, ҫырман тет. А пур теп, Вот Нина Ильинична Григорьева, Нина Михайловна Яковлева, Валерий Николаевич Яковлев. Ун чухне вӗсене РСФСР тава тивӗҫлӗ кайран Нина Ильинична чухне халӑх артисчӗ РСФСР, Нина Михайловна РСФСР тава тивӗҫлӗ артист. Валерий Николаевич СССР халӑх артисчӗ. Хайскер тытӑнса пӑхап терӗ. Пӗр тема искусство ҫыннисем. Малтан Нина Ильинична пирки ҫырса кӑларчӗ. Очерка питӗ лайӑх ырларӗҫ. Страница майла патӑмӑр. Искусство ҫыннисем ярӑмпа. Унтан Нина Михайловна пирки ҫырчӗ. Расна материалсем, искусство ҫыннисем. Ведь артистсем пирки ҫырнӑ чухне пӗрпекленсе кайма пулать. Пӗр материала, ну, сӑмахне те тупмалла унта ведь. Расна ҫырмалла. Вӑл расна чӗлхепе ҫырчӗ. Кайран Нина Михайловна шӑнкӑравлать те мана, ой, мӗнле ҫынна эс ятӑн тет. Ведь тӗпӗ-йӗрӗпе несӗл йӗрсен таҫта кайрӑн ыйтса пӗлчӗ пурне тет. Ик кун калаҫрӑмӑр вӗт тет. А чӑнах та материал питӗ лайӑх пулса тухрӗ. Вӑл тӗплӗн ӗҫлеме пӗлни ун яланах хӑйӗнче пулнӑ. Вӑл вӗт шухӑшласа ҫырнӑ чухне ун аллинче ҫав справочный материал тени ҫителӗклӗ пулмалла. Вот вара вӑл суйланӑ фактсене. Валерий Николаевич пирки ҫырса кӑларчӗ. Вӑл чӑнах та кӑна шедевр тет, ахах мерчен ярӑмран. Виҫӗ материал виҫӗ уйӑхра кӑлартӑмӑр. Кайран ҫулталӑк вӗҫӗнче тӑратрӑмӑр комиссине. Комисси председатель хам пулнӑ май ун чухне пирӗн 11 ҫын, комисси членӗсем каларӑмӑр хайскер мӗнле материал? Ӑна ведь комисси членӗсем чӗлхе ведь расна ҫынсем пухӑннӑ та хайскерсем. Таллерова тӑратни пирки ыйтса пӗлтӗм те пурте никам та килӗшмерӗ. Таллеров пӗртен-пӗр кандидатура. Карӗ вӑл, карӗ. Унпа танлашма пултаракан пулман. Радио та, телевидени те ун чухне, хаҫатсем, Советская Чувашия хаҫатӑн пӗр кандидатура та пулмарӗ. Лаврентий Васильевич вара ҫавӑн хыҫҫӑн ну ӗнтӗ пытарма кирлӗ мар, карӑм паллӑ турӑмӑр лайӑх. Вот ман аса килни паллӑрах детальсенчен ҫавна калама пултаратӑп. Ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Пирӗн патра пӗр тӑватӑ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн вӑл вара тӑван Атӑла кайнӑ. Юлташла хутшӑнусене яланах эпир пӗр-пӗрне тытса пынӑ. Ҫавӑнпа та ман сӑмах Юрий Михайлович каларӗ, вӑл чӑнах та классик. Паллӑ писатель. Миҫе ҫул хушши чи лайӑх халӑх юратса вулакан кӗнекесен шучӗ пулчӗ. Шеремет, Сӑпка юрри ун чухне тухни. Вот, тепри халь калам. Ҫӑлтӑр витӗр. Ҫӑлтӑр витӗр. Ҫав кӗнекесем вулакансен ыйтӑвӗсемпе ирттернӗ социологи тӗпчевӗсемпе чи юратнӑ кӗнекесем пулса тӑчӗҫ. Ун пек чыса тивӗҫ пулмашкӑн ҫӑмӑл мар. Таланчӗ палӑрчӗ. Пултарулӑхӗ, признание. Халӑх юратса йышӑнчӗ. Ман сӑмах вӑт ҫавӑнчах. Тавтапуҫ Пире вӑй патӑр. Сывлӑх сире. Эсир пулман пулсассӑн, вӑл ҫавӑн чухлӗ те пурӑнас ҫук те. Ҫавӑн пек ҫыраймасть. Может быть, может быть. Пирӗн учительсем те пур. Вӗсене ӗнтӗ пӗр-ик сӑмах парасшӑн. Мӗншӗн тесен калаҫас текенсем тата пур. Ҫавӑнпа Зоя Нестеровна сахалтарах калаҫма юрать-и? Пӗр-ик сӑмах. Сире ҫак хӑтлӑ залра, ҫакӑн пек сивӗ ҫанталӑка пӑхмасӑр, ҫакӑн пек, мӗнле каламалла, чуна пырса тивекен илемлӗх, пултарулӑх каҫне килме вӑй-хӑват тупнишӗн сире ҫакна питӗ йӗркеллӗ йӗркелесе вӗҫне ҫити ирттерсе яма ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу пултӑр. Шкул программи пирки Виталий Петрович пӗр-ик сӑмах каласа хӑварчӗ. Унӑн хайлавӗ пӗр хайлавӗ ӗнтӗ вӑл шкул программине кӗнӗ. Анчах та эпӗ юлашки виҫӗ-тӑватӑ ҫул хушшинче эпӗ ӗнтӗ Зоя Нестеровна Лукина кам пӗлмест, Шупашкарти чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи. Комсомольскинчен Ҫук, Элӗк тӑрӑхӗнчен. Мӗн каласа хӑварасшӑн ҫав кӗнекене хулари шкулсем валли кӑларнӑ чӑваш литератури кӗнекине Тархасласа ыйтатӑп сире, ларӑр, шухӑшлӑр, канашлӑр, тархасшӑн икӗ чӗлхелле туса парӑр. Вӗрентекенсем те пулӑшӗҫ сире. Пӗрре ҫак Иван Яковлевич ҫуралнӑ 25-мӗш ака уйӑхӗн кунӗ тӗлне е пӗлместӗп, е вӗренӳ ҫулӗ вӗҫлениччен литература вӗрентекенӗсемпе чӑваш литературин паттӑрӗсем, журналистсем тата радио ӗҫченӗсем те, телевидени ӗҫченӗсем те пӗрле пухӑнса чӑваш литературине мӗнле те пулин вуннӑмӗш, вунпӗрмӗш класра чӑвашлӑх шайӗнче хӑварас тесе чунӗсем камӑн ыратать, эп сире тархасласа ҫакӑнта тепӗр хут ыйтатӑп. Эпир халь вӗренетпӗр вырӑс чӗлхипе. Тӑххӑрмӗш класс таран пирӗн чӑваш чӗлхи пырать. Унтан пирӗн чӑваш чӗлхи пачах ҫухалать, пуҫланать чӑваш литератури вырӑс чӗлхипе. Вара ачасен чӗлхе ӑсталӑхӗ мӗн чуль тӑхӑр ҫул туптани икӗ ҫул хушшинче шкул пӗтернӗ тӗле пачах путланса ларать. Хайлавӗсене тишкерсе тухмалла, кӗртнӗ произведенисен списокне чӑнах та паянхи пурнӑҫ ыйтнӑ шайра тумалла. Хайлавӗсене памалла пӗр енче чӑвашла тексчӗ пултӑр, тепӗр енче вырӑсла тексчӗ пултӑр. Ачасем танлаштаруллӑ вулавра чӑн-чӑн чӑваш хайлавне чӑвашла та вырӑсла та вуласа чӑвашлӑх тӗнчине таврӑнччӑр тесе тумалли ҫак чи пысӑк утӑм вӑл. Эпир ҫакӑн пек пуҫтарӑнса ларни Галина Георгиевнӑпа эпир вунӑ ҫул та пуль пӗрле ӗҫлетпӗр. Шкулсене те тухса ҫӳрет, хӑйсем патне те кунта чӗнет, мероприятисене питӗ ҫӳллӗ шайра ирттерет. Анчах та ҫакӑн пек ӗҫлени те вӑл паянхи ҫамрӑксемшӗн ҫителӗксӗр. Мӗн тумалла? Акӑ эпир Денис Гордеевпа пӗрре питӗ пултарулӑх каҫӗ ирттертӗмӗр чӑваш литературӑпа чӗлхине вӗрентекенсемпе. Ҫав тӗлпулу каҫне тӗлпулу семинар тесе ят патӑмӑр та паянхи кун та вӗрентекенсем асра тытаҫҫӗ. Мӗнле кӑмӑллӑ калаҫу пулчӗ теҫ. Вӑт сирӗн хушшинчи калаҫу вӑл сирӗн хушӑра юлать. Сирӗнпе пирӗн хушшинчи вӗрентекенсем хушшинчи калаҫу вӑл ачасем патне ҫитет, ашшӗ-амӑшӗ патне ҫитет. Ҫавӑнпа та хӑш районта пурӑнакан поэт-писатель, тен, калаҫса татӑлса район администрацисемпе сире ҫавӑнти шкулсем патне ҫирӗплетмелле, шкулпа ҫыхӑну тытмалла, тухса ҫӳремелле, классене килмелле, библиотекӑсене, вулавӑшсене район территоринче те пулин уйӑхне кварталта пӗрре мероприятисем ирттерсе сирӗнпе ҫыхӑну тытмаллах. Эпир халӗ паян акӑ кӗрсе тухрӑм эпӗ музей директорӗпе, заведующипе калаҫрӑмӑр. Ӗҫ планне кашни уйӑхра пӗр пултарулӑх каҫӗ, пӗр семинар ирттерессине палӑртрӑмӑр. Мероприятине ҫирӗплетсе ҫитерсессӗн вӗрентекенсемпе килӗшӳллӗн вара эпир ӑна сайта тӑрататпӑр, вӗрентӳ сайтне те тӑрататпӑр, кунти сайта та. Эпӗ сире тархасласа ыйтатӑп. Чӑваша тавӑрма чӑваш ачисене тархасшӑн пулӑшӑр. Ачасем вӗренесшӗн, чӑваш чӗлхине юратаҫҫӗ. Малтанхи пек мӗн тума пире кирлӗ, канаштаран кӑна кирлӗ текен ачасем халь паянхи шкулта ҫук. Тен, вӗрентекенсенче ҫитмеллӗхе, тен, эпир чӑвашла ытлашши калаҫма пӗлместпӗр, тен, пирӗн чунсем ыратмасть. Анчах та вӗрентекенсем хушшинче те чӑвашлӑхшӑн ҫунакансем, таса чӑваш хӗрарӑмӗсем питӗ нумай. Вӑт эпир сирӗнтен пулӑшу ыйтатпӑр. Галина Георгиевна чи малтан сирӗнтен. Сирен те уяв ячӗпе паянхи уяв, мӗнле каламалла, вӑл ӗнтӗ пире ҫак залра пӑхса тӑрать пулин те чунӗ ҫакӑнтах унӑн. Пурне те пӗр-пӗрне хисеплеме, юратура, килӗшӳре пурӑнма, пӗр-пӗрне упрама, ҫылӑхсене каҫарма, ҫитменнине ҫитерме, пурне те ырлӑх-сывлӑх. Пирӗн паян шкулсенче пухусем ҫавӑнпа та каймалла, вӗҫне ҫити лараймастпӑр. Сӑмахне те ҫавӑнпа вырӑнсӑр ыйтрӑм. Каҫару ыйтатӑп, камӑн умӗнче тухса калаҫма тӳр килнишӗн. Тавтапуҫ сире, питӗ пысӑк пулӑшу сиртен кирлӗ. Ҫамрӑксем пирӗн чӑтӑмлӑ, Демьян Филиппович пекех. Халӗ пиллӗкмӗш курс студенткине, вӑл Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренет, Кристина Гавриловна чӗнетпӗр. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Университетра та эпир Лаврентий Васильевичӑн Таллерӑн пултарулӑхне тишкерсе вӗрентӗмӗр. Ун пултарулӑхне эпир вырӑс писателӗпе Василий Беловпа танлаштарса тӗпчев ӗҫӗ ҫыртӑмӑр. Ячӗ Лаврентий Таллеровпа Василий Белов прозинчи ял тематики. Кашни ҫыншӑнах хӑй ҫуралса ӳснӗ вырӑнӗ хаклӑ. Ҫут тӗнчен хӑш кӗтессине ҫитсен те пурпӗр тӑван кӗтес чӗрере упранса юлать. Хӑй тӑван ҫӗршывӗ ҫинчен, тӑван килӗ ҫинчен ҫырман писатель ҫук та пулӗ. Чӑваш литературине сӑнанӑ май писательсен пултарулӑхӗнчи ял тематики питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Чӑваш ҫыравҫисем ялтан тухнӑ ҫынсем, ҫавӑнпа та ял пурнӑҫне, унти ҫынсен шухӑшлавне хӑйсен хайлавӗсенче сӑнлани тӗпре пулса тӑрать. Илӗпӗр акӑ Федоровӑн Арҫури, Ивановӑн Нарспи, Павловӑн Ялта, Илпек Микулайӑн Хура ҫӑкӑр хайлавӗсене. Вӗсенче ял пурнӑҫӗн сӑнарӗ, чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗрки, кун-ҫулӗ питӗ лайӑх сӑнланнӑ. Паллах, ку тулли список мар-ха. Каярах ҫеҫ вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи литературӑра хула сӑн-сӑпачӗ, хула ҫыннин сӑнарӗ сисӗнмелле палӑрма пуҫлать. 50-60 ҫулсенче промышленность аталанма пуҫласан ял ҫыннисем те хуланалла туртӑнма тӑнаҫҫӗ. Писательсен хайлавӗсенче те вара хула пурнӑҫӗ, унта пурӑнакансен сӑнарӗ малтанхи тапхӑртинчен ытларах ӳкерӗнме пуҫлать. Тӗслӗхрен, Красновӑн «Кӗвӗҫекене кӗвен ҫиет» романӗ, Петровӑн «Хур ҫути» калавӗ, «Кукамай» повеҫӗ ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ. Артемьевӑн «Салампи» повеҫӗнче те ялпа пӗрле хула сӑнарӗ те ӳтленет. Вырӑс литературинче ял тематики хӑйне евӗрлӗ юхӑм пек аталаннӑ. 50-60 ҫулсенче ҫеҫ ял ҫыннине, ял ҫыннин пурнӑҫӗн проблемисене сӑнласа кӑтартас туртӑм вӑй илет. Ҫак юхӑма деревенская проза тесе палӑртнӑ тӗпчевҫӗсем. Вырӑссен ял пурнӑҫне, ял ҫыннине, ун шухӑшлавне ӑста та тӗплӗн ҫырса кӑтартаканӗсенчен пӗри вӑл Василий Белов. Чӑваш литературинче ял ҫыннин психологине, ун хӑйне евӗрлӗ характерне яр уҫҫӑн кӑтартса параканӗсенчен пӗри вара Лаврентий Таллеров. Икӗ писатель те пӗр вӑхӑталла кун ҫути курнӑ. Лаврентий Васильевич Таллеров 1929 ҫулхи Хӑрлачӑ 27-мӗшӗнче Комсомольски районне кӗрекен Нӗркеҫре ҫуралнӑ. Василий Иванович Белов вара 32-мӗш ҫулхи Вологда облаҫӗнчи Тимониха ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Таллеров Нӗркеҫре ҫуралнӑ терӗмӗр ӗнтӗ. Ун чухне Нӗркеҫ пуян ялсен шутӗнче пулнӑ. Тыр-пул ӳстернисӗр, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетнисӗр пуҫне кунта кирпӗч ҫапнӑ. Унтан ҫурт-йӗр ҫавӑрнӑ та сутса укҫа-тенкӗ тунӑ. Аслӑ улшӑну вӑхӑтӗнче вӑтам кӑна ялтан икӗ теҫетке хуҫалӑха кулак тесе айӑпланӑ. Таллеровсен килне те ахӑр самана ҫитнӗ. Пирӗн икӗ пӳртчӗ. Пӗрне йывӑҫҫине, ҫӗннине туртса илчӗҫ. Кӗлете витене лупаса сӳтсе турттарса кайрӗҫ. Ачалӑх нӳрлӗ, тӗксӗм, тӑвӑр чул пӳртре иртрӗ, хурлӑхлӑн аса илет писатель. Ҫак тематикӑна совет влаҫӗн вӑхӑтне, ҫав вӑхӑтри ял пурнӑҫне сӑнласа кӑтартать те Таллеров хӑй хайлавӗсенче. Беловӑн та, Таллеровӑн та литературӑри пултарулӑхӗ утмӑлмӗш-ҫитмӗлмӗш ҫулсенче аталанса каять, тымар ярать. Беловӑн пӗрремӗш повеҫӗ 61 ҫулта «Деревня Бердяйка» ятпа тухать. Ҫав ҫулах «Деревенька моя лесная» пӗрремӗш сӑвӑ кӗнеки пичетленет. Ытти хайлавӗсем вара ун прозӑпа ҫырнисем. «Привычное дело» хыҫҫӑнхи «Плотницкие рассказы» повесть Белов социаллӑ тата кӑмӑл-сипет проблематикипе ҫыракан писатель пулнине ҫирӗплетет. Таллеровӑн хайлавӗсенче те ҫак проблематика пысӑк вырӑн йышӑнать. Чӑваш литературовечӗсем Таллерова публицистикӑлла ҫыракан автор тесе палӑртаҫҫӗ. Ҫыравҫӑшӑн публицистика сӗмне калӑплакан хатӗр, нравописаниллӗ сӑмах екки тата публицистикӑлла повеҫсен калу йӗркиллӗ пӗтӗмпех ҫырса кӑтартни ҫине тайӑнни. Таллеровӑн описанисене геройсен чунӗнчи ҫав тери сисӗмлӗ хусканусемпе, чуна килекен туйӑмсемпе ҫыхӑнтарать. Калас сӑмахӗн хӑйле екки те ӗненмеллерех пулса тӑрать. Вара каланӑ сӑмахӗн ӳкетлӗ, хистевлӗ вӑйӑмӗ пысӑкланать. Автор кӑмӑлӗ курайманлӑхпа, ҫынна хисеплекен шӳтпе шӑварӑнни ырӑн ҫуталса каять. 78 ҫулхи проза тӑван истори тематикипе ҫыхӑннӑ унӑн. Ҫӑлтӑр витӗр ҫул курнать романӗнче вӑл чӑваш халӑхӗн ӗлӗкхи пурнӑҫне сӑнласа парать. 2003 ҫулта Лаврентий Васильевичӑн Тӑван Атӑл журналӑн пӗрремӗшпе иккӗмӗш номерӗсенче Ташласа хӗр ҫураҫнӑ Тимук тата ыттисем калавсен ярӑмӗ пичетленсе тухрӗ. Ҫак ярӑма сакӑр калав эпитафи кӗрет. Калавсене вуласа тухсан тӳрех Ача ашшӗ герой калавпа Беловӑн Привычное дело повеҫӗнчи самантсем пӗр пек пулни куҫ кӗрет. Ача ашшӗ герой калавӗнче тӗп сӑнар Кӑркӑс Иванюкӗ, ун ҫемйинче вунӑ ача. Беловӑн Привычное дело повеҫӗнче те тӗп сӑнар Иван Африканович. Вӑл та нумай ача ашшӗ, ун вара тӑхӑр ача. Иванюкӑн та, Иван Африкановичӑн та пысӑк ҫемйинче йӗкӗрешсем. Яла килсе корреспондент нумай ачаллӑ ҫемье ҫинчен интервью илсе кайни те икӗ хайлавра та пур. Привычное дело повеҫри Иван Африканович та, Плотницкие рассказы хайлаври Авенер Казанковпа Алеша Смолин та совет вӑхӑчӗн ҫыннисем. Вӗсене ӳкерсе кӑтартса Белов пире ҫав саманан ахаль этемне, ял ҫыннин сӑнарне тӗплӗн кӑтартса парать. Вӗсем урлӑ эпир пӗтӗм халӑх пурнӑҫне, ахӑр саманан тертлӗ нушине куратпӑр. Таллеровӑн та геройсем ҫак пурнӑҫпах пурӑнаҫҫӗ, совет влаҫӗн кулачне ҫиеҫҫӗ. Кронштадт матросӗ калавах илер. Кунти тӗп герой, Темен Тимукӗ матрос. Тинтерех кӑна ҫар сехметӗнчен таврӑннӑскер, ачаранпа пӗлекен вырӑнсене курса ҫӳрет, Юхма пасарне ҫитет. Хӑй вунӑ ҫулта ҫак пасара епле ҫитсе ӳкнине аса илет. Чунӗ ахаль туртман иккен Тимука ҫак пасара. Кунта вӑл хӑйӗн пулас мӑшӑрӗпе паллашать, пурнӑҫӗ те лайӑх шуса пырать, анчах кӗтмен ҫӗртен янкӑр тӳпере ҫиҫӗм ҫапать. Тимука халӑх тӑшманӗ тесе айӑплаҫҫӗ, тытса кайса тӗрмене хупаҫҫӗ. Арӑмӗ, Анюк, упӑшкине мӗн чухлӗ шырасан та тупаймасть. Вунӑ ҫул иртсен ҫеҫ Тимукӑн ачисем ашшӗне тытса кайнӑ ҫулах персе вӗлернине пӗлеҫҫӗ. Паллах, кун йышши инкексем чӑваш ялӗсенче татах та пулнине вулакан пӗлетех. Беловпа Таллеровӑн геройӗсем хӑйне уйрӑм чӗлхе пулнӑртнине палӑртмалла. Таллеровӑн ташласа хӗр ҫураҫнӑ Тимук тата ыттисем те ярӑмӗнчи геройсем ытларах литература чӗлхипе калаҫаҫҫӗ. Пӗр ҫӗрте ҫеҫ ҫӗрулми сӑмаха улма тесе каланине асӑрхарӑмӑр. Ачусем улма ҫисе ҫеҫ чунӗсене усраҫҫӗ. Ҫӑнӑх яшки те пулин пӗҫерейместӗп. Беловӑн сӑнарӗсем вара вырӑнти чӗлхи вырӑнти калаҫу чӗлхипе пуплеҫҫӗ. Уйрӑмах ҫак калаҫӑвӑн уйрӑмлӑхӗсене, чӗлхе хӑйне евӗрлӗхне Алеша Смолинпа Авенер Казанков диалогӗсенче курма пулать. Тӗслӗхрен, «Тебе полдела навоз спихивать, я бы на твоем месте не нявкал» е тата «Ору я эту землю родимую, ору, новомодный аратай, уже и в глазах у меня потемнело». Сполинпа Казанков чӑн ял ҫыннисем, калаҫма та хӑйсен тап-таса вырӑнти калаҫӑвӗпе калаҫаҫҫӗ. Зорин вара вӗсенчен ҫамрӑклах, хулана тухса кайнӑ та чӗлхи те улшӑннӑ, нумай сӑмахӗсене манса кайнӑ. Яла килсен ҫеҫ ватӑсен калаҫӑвне итлесе аса илет юратнӑ, анчах маннӑ сӑмахӗсене. Белов та, Таллеров та ял ҫыннин сӑнарне кӑтартас, ун шухӑш-кӑмӑлне уҫса парас тесе ӗҫленӗ. Ҫавна май вӗсен шухӑшӗ пӗр евӗрлӗрех. Ҫыравҫӑсем пӗр вӑхӑт ҫыннисем. Ҫав саманан ҫивӗч ыйтӑвӗсене вӗсем лайӑх сиссе курса тӑнӑ. Икӗ писатель те ахаль, пӗчӗк мӗн ҫын шутланине, вӗсемпе мӗнпе пурӑннине питӗ витӗмлӗ ӳкерсе кӑтартма пултарнӑ. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Мӑшӑрӗ. Придется поблагодарить всех выступающих, которые высказали свои, в своих словах Лаврентию Васильевичу, Лаврентию Васильевичу и нам, семье, очень приятно. Приятно. И если бы был сам Лаврентий, то бы он был очень довольный такими выступлениями. Но я хотела больше, конечно, сказать кое-чего, но решила остановиться, потому что вы, вы в своих выступлениях все-все сказали, что надо было. Но я хочу о первой повести Югать Юганшир рассказать. Это повесть э, про э, село Комсомольское. Мы вместе ее, наверное, даже писали о Комсомольске. Козял, козял, ну, там и люди свои были, и, и работа там была, и друзья были, Лавров, Ятманов. когда соберутся, что, что они не рассказывали, какие только рассказов не было. Ну вот соберу, соберемся, и вот эти, эти самые, э, что они рассказывали, это все вошло э, в повесть Югать Юганшива. Ну, это земля комсомольская. Это, это комсомольская кумня, это кундурла, которая маленькая речушка в кубню впадает. А кубня югать и югать до сего времени и попадает в Свиягу. Вот опушка леса. Вот где проводятся праздники песни Поляна, Комсомольского района. Это поляна. А там дерево, сосна большая-большая сосна такая. И вдруг смотрим, там поймуш сидит. А кто это такой Поймуш? Поймуш – это как раз герой Югать Юганшира. Это парнишка, хулиганистый парнишка. Что не делает, все у него наоборот получается. И он переживает. Девушки не хотят с ним дружить. И вот он залез на дерево и сидит там на дереве на сосне и переживает. Но, но этот поймуш из Юган Юганшева у Таллерова Лаврентия другие произведения переходит. Он уже возмужал, он уже серьезный, его уже стали уважать в других повестях и рассказах в других. Вот такой был Поймуш. Ну, и еще надо сказать, что если он родился в Нюргечах, жители Нюргеч, они очень веселые, очень любят ходить в клуб, пьесы, они концерты ставят и своими концертами. Вот, наверное, у Карпова и папа, мама, наверное, в этот клуб ходили. И он сам ходил. Раз он Нюргечинский. Вот, вот. И, и Таллеров, конечно, всегда ходил в клуб и в пьесах выступал. Но ему всегда давали главную роль. И он всегда... Любовника играл, наверное. Он, он выполнял главную роль. И, наверное, он старался объединить и продолжить в следующих пьесах, чтобы все приходили и участвовали. И даже со своими концертами они выезжали в соседние села, в райцентр. В райцентре очень любили, когда приедут гюргечинские с концертом. Особенно запомнился, когда большую пьесу они зимой ставили, Айдар. Ну, кто может быть? Конечно, Лаврентий Таллеров Айдар выступает. Ну вот, и даже э, члены э, райкома партии на первом ряду сидели и смотрели э, эти пьесы. И у Таллерова, конечно, раз он занимался художественной самодеятельностью, то, то, то у, у, у него идея быть артистом. Как-то он увид, встретил, что Чувашский драмтеатр набирает артист, на учебу артистов. Студию. студию, студию набирает. И он мальчишка, мальчишка после седьмого класса из Нюрнеч приехал в Чебоксары. Ну, не, он не знает, где гостиница и чего. Ну, и, и, если бы он был, он бы рассказал, кто это был. И его, его один пожилой человек э, поговорил с ним и к себе э, ночевать взял. Это э, где-то вот цирковские дома. Он рассказывал там где-то. Ну, ночевал, а на утро он отвел его в Чувашский драмтеатр. Ну, с ним поговорили, все, режиссер поговорил, а потом режиссер взял пальцами и по столу и постучал какую-то мелодию. Ритм. Ритм какой, какой-то там. А он и не знает. На этом дело кончилось. Ну, ему сказали, давай подучи, на следующий год приезжай, мы тебя примем. Ну, дело такое, что он стал статейки писать в «Октябрь Ялаве», одну статейку, и пропустит вторую, а потом и, и, и работа пошла, и «Октябрь Ялаве» его взял на работу, потом э, в коммунизм Ялаве вот Демьян Филиппович взял его к себе на работу. Хорошо. Будет. Это второй Далеров. О! Не знаю Строгий. чего. Такой же строгий. Хороший. Чтобы о нем рассказали. А я хочу еще о Талерове рассказать. Конечно, наболело ну, тут. Вот, когда коммунизм Никто не я знает, стал кроме меня. работать, очерки писал, ходил в Чувашский драмтеатр, о, о артистах писал. И, и вот он решил окончательно, не, не дело не пойдет с артистами. Наверное, изменю деятельность. И так получилось. Желание было быть артистом, но стал после, наконец-то народным писателем Чувашской Республики. Очень хорошо мы жили. Мы 58 лет вместе прожили. 58 лет. Душа в душу. Зоя Александровна, вы одного не сказали. Вы были богатой невестой. Да, они богатые люди.